Adekassaat tässä siutluit tusannaarpuutaak otorpaat unnuk nipaaqasoq haiti tässä noriuffiup anigaasinik katersiunaarnissassua piarerluinnaqqissaaqavuut. Vi er bare så klar til endnu en gang at samle penge sammen til fordel for de kræftramte i Grønland. Tässä nunatsinni kraftimik eqqungaasimaasut tamarluinnaasa anigaasinik katersuiniulluit nukissaqarluarluta haatilu unnummut tässä uani uut aamma alikusorsuungikkaluarluta oqaluttuussaagut. Vi vil prøve at sørge for rigtig meget god underholdning og holde jer i spænd hele 3 timer fra nu af med masser af spændende gæster og naturligvis en masse gode kunstnere. Tässä nummi kiup aulaani puut isiinnaartut tamavissi maanilu isorsimasut tamavissi tikilluakuttoritti unnummut pingaarutaqarluinnartumut tässä noriuffiup anigaasinik katersuiniarneranut. Vi er Apollo Jeremiasen og jeg, Heidi Møller Isaksen, jeres værter hele aftenen. Og vi er samlet i Nuuks GU-aula, og vi skal være sammen i 3 timer, som sagt. Allartivitsinne tali unnummut pingaajorput haitilu nutak ma sionatuut takunikungasarsi ilisarateqqalaassoarput tässä polartutsinnik apersuusorussagatsiu tusangassiortoq Bibi Nathansen. Apollo og jeg, vi er slet ikke alene i aften. Vi har nemlig fået en dygtig journalist, Bibi Nathansen. Hun har stået for de personlige interviews, og Bibi Nathansen, hun sidder klar over i sofaen. Bibi, qidanartuusilaassaguit unnummut polartussatit kikkuussa qadamusulertartussavisigit. Apruyanaq inunitsapilluinnaqqinnaartunik unnummut pulartoqassaagut tassami ilaat kraftimik nappaatiqalersimanertik pillugu ammasumik eqqarsaatitik misiissutsitillu oqaluttuarissavaat aamma kraftimik nappaatiqalersimasumut qanigisaasut tusarfigissavagut. I aften har jeg meget modige mennesker på besøg, der åbent fortæller om deres tanker og følelser i forbindelse med at få en kræftsygdom. Også mennesker, der er tæt på en kræftsyg, vil komme i løbet af aftenen, så deres stemmer vil vi også høre i aften. Heidi, Tusind tak til Bibi. Vi glæder os rigtig meget til at høre de personlige historier, som forhåbentlig kan være med til at motivere jer til at donere her til aften. Men lad os komme i gang med det egentlig handler om. Tassami unnummut aguneangarput tassaavoq anigaasinik tunissutinik amerlanerpaanik katassinissarput illit isiginnaartoq arlitinnik periarfissaqarputit anigaasinik tunissutaqarnissamut maanga ainga call centeri igani maani aulap ilaaniippoq tassunga sianersinnaagutit oqarasuammut 36 37 38 amut tassungalu sianeruit taaganiipput inuit piarersimalluinnaqqissaartut ilinnik oqaloqataqassallutik taamaillutit illit anigaasinik aamma tapeqataasinnaasangavit. Jeg kan næsten ikke høre noget, fordi callcenteret derovre, det er det, jeg vil fortælle jer nu, fordi det hele handler om, det er selvfølgelig at samle så mange penge sammen som overhovedet muligt. Callcenteret er i fuld sving allerede. Det er den ene mulighed for at donere penge, hvis du har lyst til at ringe til dem. Og der er masser af gode mennesker derovre, der er klar til at tage telefonen, som har telefonnummer 36 37 38. Tamassuma saniasigut aamma pileranartorpissuarnik unnummut peqarport tassa pinnattoqarsinnaaroq makitsoqarsallunilu aamma atagu unnummut pinnatassat annerituunersut Heidi oqaloorpat takutilaassavagut. Det er nemlig rigtigt, der er flere muligheder for at donere her til aften. I ved jo sikkert alle sammen, at vi har store præmier på spil i år. Og hvad det er for nogle præmier, det skal vi se nu.
наппаассууп таматта налааттарпаатигу тапииссутеқаруит крафтимик эққугааsunut qanigисааннуллу илуақутаассаппут смсерит stop a 1884 rejsegavekortimik эққуиниақатааллутит смсерит stop b 1884 снискуутеримуллу эққуиниақатааллутит смсерит stop c 1884 биидимиллу эққуиниақатааллутит Pinnetessä taikku annerit seniatuut aamma nalunaaqutta kunnikkaartumik makitseqattaassaagut tassani tassuunguaq suunersut tusartissavagut. Ja, hvem vil ikke gerne have en bil eller en sneskutter eller et gavekort til Air Greenland til en værdi af 25.000 kroner. Men derudover så har vi faktisk også vanen tro vores timepræmier. Og det er, hvis du lægger ud. Tässä nalunaaqutta kunnerani uanisiullormi. Nalunaaqutaqquligiluanut makitsilorutta ukua eqqungassaapput tassa iPhone XR 64 GB taanna 4.995 kronemik naleqarpoq kaffiliut Monkamaster taanna kaataq LABS-mittunissutaasoq taanna 1.789 kronemik naleqarpoq taavulu atuangaq juaka lypartimit atuakkiareneqartoq orpilissat nunarsuarmi kusanarnersaat taamatullu aamma titartakkat marluk Christopher Petersen nimitsuleareneqarsimasut aamma pinnanneqarsinnaallutik. Timepræmien, som vi trækker en vinder af, det er en rigtig lækker iPhone med hele 64 GB til en værdi af 4.995 og en Mocha Master til rigtig god kaffe, som har en værdi til 1.799. Vi har en bog skrevet flotte tegninger, som er kreeret af Christopher Petersen. Ja. Det kan du få, hvis du sender en sms til 1880 og skriver teksten stop D. Takkua attaqinnaaq taakkartukau tassanalunaqutapakut akunnikkaartumik makitsenermi siullormut unamisitseneq aallartereerpoq tassunga peqataaniaruit taa issimissisaatit allallugu stop D taana allariarlugu 1880mut nassiusiinnassaatit taaperiarfissaqarputit ukua nuannerunavissut pingillissalluit Tämä imma raatigineqarsinnaavor ukua timepræmiat. SMS-serlunni 25 kroner rartut. De der timepræmier, de koster 25 kroner at sende en sms. Men jeg synes, at vi skal have noget musik. Ja, lad os gøre det. Assusuinammureqqugaalluuni soorlusuunatama qaminneqarto qamaterpaalussuiluningaerlunga ingerlariaqqinnama punga qin nuiyaakki summani neriumillu tuksima kifani susammi ingerlariaqqinnissamullu
ishumani neriyumillu tushayma kifani shusami inasariyaqin shemullu akku Frederik Elsner. Du sådan på puttessa Frederik adoppa kinnuingaakki. Frederik tässä unnumut maani katarsuunarnissarsuarm peqataautit. Ima at arlaatuuqaasartalersinaaviuksoo peqataarussismanerlut. Ja, jeg skal bare stå her, for der er meget larm heromme bagved. Nangula unnummut aama ataasiarluta. Tarfiiqittussaavati tassa qitornanguartaarnikuugavit aama angerlajaartussaagavit imma innartittussaagakku kisankikusannerusukku tarfigumarpatiit qoanerusua taavnu annertigisumik appisumarfigatsiu pattaateqqalarniarsiu Heidi taakani illit callcenterimi piareqqavutit Ja, også en stor tak til Frederik Elsner herfra. Jeg står her i callcenter sammen med Teles Arnala Jonsen. I har jo været med i så mange år, og Neriofix på Neriofix vegne er vi jo så glade for, at I stiller det her kæmpe store værk op. Kan du fortælle lidt om, hvad det egentlig er for noget, der er her bag os? Jeg sitter nu på la sienne fisset. Så har du og gerne til, at så vi sørger for, at alle og alle, der ringer ind, kan donere på aftenen. Hvad er det egentlig for nogle personer, der sidder og tager telefonerne? Det er dem, vi kalder for de velkendte personer, som sidder aller for os. Det er det, vi er fire. Og bagved, der er det vores hjælpere, det vil sige det allerbæreste af det. Tidlige medarbejderne, som frivilligt arbejder her i aften. Jeg har lagt mærke til, at I har sådan nogle farvede kort. Hvad er det egentlig for noget? Det er for at sikre, at det ikke, hver gang de har brug for hjælp, så vifter vi dem med noget. Så kommer vi og hjælper til. Det er blandt andet, når der er et teknisk problem, eller hvis de har en donation over 10.000 kroner, så har det også et specielt skilt til det, så jubler vi. Ja. Tässä tämän amma kilasorput. Annela Johansson tässä illit chilimingaanit maaniputit. Tässä oli maani call centeri aamaku inupassuit telefonikku oqaluppu. Taanelu aqpissuussartasi ilis aqpissuuqarsi. Soortu 36 37 seenernikku taamaatoqartarluin tässä tunistaqarsinaanermut adoptorissaut taakku suunuku qanu aqpissungaappat. Tässä qaqasaasiat angallattakkan taavalu oqarasuaatit isumagisarpagun isiginnaartut tapiisinnaaniassamma tasianerlutik. Tässä sianguttut uqaloqotigissaasta adoptorissaarutaat aam immikkuullarilluinnartumik aam aaqpissuunneqarput soortu telefonerpassuupu toqarasuaaterpassuupu tan qanu iliornikku aaqqipisiu. Telemingaanniit suleqatigilluta tamattat ааллақаатааниилли ааққиссуунникуарпут укиорманна 30-юрпут укиугингуллатсуивионикуусут сианерту укиугингуллама амерланикуунгаармата уллум массакку уннуммут амерланикууак таул тассаама тунissutит аама ассиингиарпут тассами ила ассиингиартуссаагами илаатми икиннернит ила амерланернтуми артап тамаппану ланунаарсорнеқарпат Der går 200 kroner sinnerlugu tapiisimasut fjernsynnikku irsertittarpaan. Taavalu innuinnaan sianersinnaaput taavalu aama sulifferarfi aam sianersinnaasarlutik. Taat vifteqarpuut taakkua
Adoptarpuusorlu 10,000 qaangerlugu tapiisimagaangami. Taa nuannassinnaasarlut. Qoyanarussua tassa ukiutamaasi peqataiuarassa qoyanarussua aamtaami kiuttarassi iluaqutaasaqaasi. Katarsuiniarneq tapersersussagukku taammaisillutiillu isamissikkut unammisittinermut peqataassaguvit tusas atuisuuffivit oorinik imaqaqqarmissaa isumannaaqqaassavit saltuit imaa paasiniarlugu saltu 1800-limut isamissikkut nassiussinaavat tusas atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit tusas naggatkiallimut iserit qupparnerup ataatungaani immertagaq immeruk tooruk mobiilivit normua allaguk aapassaanerneratигуллу исуманнаарлугу ингерлаққигит тоорuk тусас атуисууффиннут анингаасат нууккусутатит амерлассусиссаат тоққару ингерлаққигит тоорuk кортивит нормуа уллоқ атууккуннаарфиссаа киситсисиллу қуларнаариссутаасуссат аллариарлугит акилиигит тоорuk акилиинерит илуатсиппат акилиисиманермут уппернарсаат нуиссаа қоянаққартимут акиуиниарнермут таперсерсуигавит Tässä aningaasat qorsintaramut isaasuttaulu aammattulissutukin ortamarmiksoornami aningaaseriisuttaakkua paarisussaavat nakkutigissussaalluillu maani issiavoq Victoria Lynge Martins taakkua aningaasat katersat isaatinneqartut qassippianersut qanurillusi imaat takusinnaasarpisigit uan iskearmimi takusinnaavagut isertut telefonikkut sianertut isertut taava aamma tunassiuuni qanu tunniussat assiingiitsut tamaavista takusinnaavagut taavalu aam qasserpianersut aama tassani imaat mihissorsinnaallusu aama kikkut isaatittinersut ia tamaavista takusinnaavagu allattugaai maannakkorpia aam takusinnaavagu qassius Victoria tassa aammiillit kiinnat ilisarnarluunnaaq tassa ukiorpissoorn aamaan peqataasaravit aningaasa paarilluarniaasigit paarilluassavagut. Ja, der er ikke nogen landsindsamling uden en kassemester, og vi har et velkendt ansigt. Det er Maja Vækkemose Fjordside. Du sidder simpelthen sammen med Victoria og holder styr på alle vores penge. Hvordan gør I egentlig det? Jamen altså, vi har et system, der sørger for at samle op alle de data, som de taster ude i callcenteret og alle sms'er, der bliver indsamlet. Og så kan vi sidde her og overvåge, hvor meget der bliver indsamlet i løbet af i aften. Vi glæder os rigtig meget til at følge med jer, og vi kommer til at høre mere til jer lidt senere. Unnumut katersuiniarnerput katersuiniarnerni siulliungitsoq ukioq kingulleq katersuiniarnermi 2 millioni korunit sinnilaarluit katersorneqarput ataguneriuffiup siulittaassua Mette Sofie Jørgensinni aperilaarallartigu aningaassattaakku sumut atorneqarsimanersut Så jeg ikke lige, da jeg kom ind. Kisitsisit uissuuminarsinnaasunaluungilaarpigigit suunuku taakko itisilersinnaavigit ajorluartumi kisitsisaatigu kisisippigimakka taakkulutungavigalugit sapaat akunneranut inuippingasut krafteqalerlutik paasisaqarnertungavigalu tinqinnutseqartaq annertuvoq annertoqaa inuippingassapaat kunnertungasut unnuk manna aningaassat katersorneqartut sumummita atorneqassappat ja tasnapparsimasunut atussavagut taavalu aam pikkorissaatsitsinernu qaluqatiginnittar pikkorissartinner atorneqassap aamalu paasissutissat pigisagut massak ikilinikummat nutaanik nutartikkanik naqaterittinermut atorneqassappa ukiukingullermiit unnummut katersuiniarnerput qaneruna allaaneruso ja oqarnikuuvugut allaanerutittariaqarparpu taamaammallam sineriammingaanniik peqataan sinneqarnerussasut anguniarnikuuarput unnummanannuillattaarumarput sinerissama immikkortitaqaffitsinningaani unnummut imattu katersuiniarnerput sunamita illi tassam suumita illneriutigaagit angusaqarluarnissarput taamaasillutat napparsimasut sullitagut qanu pissaqartilluarni assagatsigu taassamit tuninneqangikkut napparsimasortagut
tunniussaqartingila. Rønner. Så har vi Birte Nielsen, som er formand for Neriufik Nuuk, der tager den danske udgave af vores interview lige før. Det her det er jo ikke første indsamling, der er i landet, ved vi. Kan du forklare lidt, hvad det er, pengene er blevet brugt til, de penge, der blev samlet ind sidste år? Ja, først og fremmest bliver det brugt til legater, til de syge. Så har vi udgifter til kurser, som bliver holdt på kysten for samtalepersoner. Informationsmateriale, pjæser, til, hvor vi får trykt informationspjæser. Mette Sofie, hun havde nogle lidt tankevækkende tal. Kan du uddybe dem for os? Desværre får vi 3 henvendelser hver uge, ud fra det tal, vi har i Neriufik. Så vi har brug for penge til legater. Hvad skal aftens indsamlede beløb bruges til? Det skal først og fremmest bruges til det syge, og så det formål, som vi lige har nævnt. Tak fordi vi kom. Passup tamatta naraattarpaatigu tapiissuteraruit kraftimik eqqugaasunut qanigisaannullu iluaqutaassaput SMS-rit stop A 1884 rejsegavekortimik eqquiniaqataallut SMS-rit stop B 1884 sneskuuterimullu eqquiniaqataallut SMS-rit stop C 1884 biidimillu eqquiniaqataallut. Vi er ved at være klar. Tässä sortlu uani inslaami teqoqqameriut pinna tässä annerit biilit pinnanaqarsinnaaput taakkulu tässä nuuks automingaannit tunniunneqartarput ukiul tamaavisa taamaaliortarlus massak ukiorpassuungorpoq maani nikorfaqatingaara nuuks auto aallarniisuata ilaat Hindrine Jensen soorna ukiut tamaasa biilimik taam annertutigisumik katersuuniarnitsin tunniussasartus. Tässä nalungilarput ilaqutarippassuit nappassuam tassu eqqorneqartartu uam ilaqutarit taasuvin eqqorneqarnikuugatta uiga nukara ilaquttagut nalungisarpassuagul tassuun nappaam annaasarnikuuga taukiukingulli aaliangernikuugatsu piilim tunnisaqataasarniarluta tapersersorlu katersuineq nalunginnatsiu ajunginnerpaan atorneqartartu ikiutaallulilu nappaam taam eqqorneqartunut ilaqutaamul taamatut taanna piil eqqartulaaruutsugu piiliun assuna tassani pinnatassisutigissi annortut tässä oqasaguma Skoda Fabia Ambition taam ateqarpoq piili torrattorusuumoq maalil tunilluarneqarluli qanuqassuunga oqimaatsorsuunanilu orsussam atuinikitsuumoq qanuqassuunga driftsøkonomiske qallunaat aasarpaataaval tässä aningaasartorpallaan taaval akikilluni atornerat. Nu tager vi lige det på dansk også. Hindrine Jensen fra Nuuks Auto. I mange år, der har I givet en bil som hovedpræmie her under Neriufiks landsindsamling. Hvorfor endelig det? Ja, vi ved jo alle sammen, at der er mange mennesker, der er berørt, der bliver ramt af den forfærdelige sygdom. Og vi har i familien også haft kræften tæt ind på livet. Jeg har mistet min mand, min søster, mange nære familiemedlemmer og venner til kræften. Vi har mistet dem til kræften. Og så har vi i mange år valgt at være med til at donere en bil, da vi ved, at det indsamlede penge går til et godt formål. Ja. Når I nu lige snakker lidt om bilen, selve bilen. Hvad er det for en bil, I donerer her i år? Det er en Skoda Fabia Ambition. Det er en utrolig populær bil. Fantastisk god bil, som har, energiklasse A+, og så, du kan jeg slet ikke huske, meget driftsøkonomisk, som er billig drift, sådan kan man sige det. Ja. Så vinderen af den bliver godt kørende. Det kan du tro.
Det kan du tro. Mange tusind tak for alle de ting, eller alle de gange, I har doneret sådan en bil, også i år, Hindrene Jensen. Det gør det gerne. Ja. Tässä massagut nibeder sortumik. Ernar sortumillu, du har nakkissaut, Frederik Elsner, det kender. Adadangorsaak, Frederik Elsner, du som napparsi tassuma adoppa, du niusinaq. Frederik Elsner, tässä adadangorsaajunga miqqitornanguamindut angersartussaavoq uullimaani tässä gi up aulaani anigaasinik katersuuniassaagu tässä maaniput aamakku inupassuit sienerfiineqarsinnaasut 36 37 38 mut Heidi arlaanik oqaluussasaqartut soorlu Heidi Ilumut uaamoqaluttuassaqarunarpunga maangaanniit halunguaq qanaataqarpit. Hai, aminguaq. Amingua oqaluttuassanguani peqarunaqavit. Piitinguaq saqqamingaanersisaman ukiutik. Aananiguunapparsimanikuuma 300 kronim taperseeqataarusullun sianerta. Piitinguaq iqquyan. Ammaassanik oqaluttuassaqarunaqami kanani kisia ulapippasaangikkuni halunguaq. Hai. Ilinnuama sianertoqarpoq. Oqaluttuarilaarsinnaaviyuk. Tassiullerpaarsianertoq umannamingaani atialuun eqqaamangilaqa kisianni ikisigoq 5061 kroner. Sulitteqarfik taava aamoqarfigaar 61 61 payuisunaapa peqaanguaqa
good. Win-win. Win tama po. Kuya na rusuarlu. So, Katarsuiniarneq taperssersussagukku taammaisillutiillu isamissikkut unammisittinermut peqataassaguvit tusas atuisuuffivit oorinik imaqaqqarmissaa isumannaaqқааssavit saltuit imaa paasiniarlugu saltu 1800-limut isamissikkut nassiussinaavat tusas atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit tusas naggatkiiallimut iserit qupparnerup ataatungaani immertagaq immeruk tooruk mobiilivit normua allaguk aapassaanerneratигуллу isumannaarlugu ingerlaqqigit tooruk tusas atuisuuffinnut aningaasat nuukkusutatit amerlassusissaat toqqaruk ingerlaqqigit tooruk kortivit normua ulloq atuukkunnaarfissaa kisittisillu qularnaarissutaasussat allariarlugit akiliigit tooruk akiliinerit iluatsippat akiliisimanermut uppernarsaat nuissaaq qoyanaq qraftimut akiuiniarnermut taperssersuigavit Ari Nabaq Ukaate Simon inusuttuanguoq nuummiu 14-nik ukiulik aammigullu krafteqartoq taaguutilimmik ail ellimik Ari Nabaq Danmarkimi rissutsaalimi maannak katsersarneqartoq tikeraarparput oqaloqatingaalugulu aamma oqaloqatingaalugit Ari Nabaq angajoqqaavi 14-årige Ari Nabaq Ukaate Simon har leukemi, kaldet ALL. Vi besøgte Ari Nabaq, som nu behandles på Rigshospitalet i Danmark, og vi snakkede med ham og hans forældre. Ari Nabaq Ukaate Simon inusuttuanguoq 14-nik ukiulik aammigut krafteqarpoq Ari Nabaq 13-nik ukioqarluni ukiakkut aavariarpoq tornarlunilu tornartani atorsortikkuni qaaqqusaminut sassaalliutingissallugu. Kan du huske den dag, du skød din første håndstyr? Ja, det kan jeg. Det var dejligt. Ja, vi var i båden og spiste morgenmad. Og så vi den op på fjeldet. Og så gik det hurtigt. Så skulle vi tage lidt varmt tøj på, og så ud i gummibåden. Og så ud op på fjeldet. Ja, det var sjovt og skært dyrt op, hvor man kan mærke varmen. Ari Nabaq utarnassaqmarsimi uppippoq ilisimayunnaqqasorlu arnaata uffarfimminassaaraa ernerlunilu ambulansinut sianerluni nuummilu saanamut apuummata Ari Nabaq ernerluni miissortippoq aaversillunilu. Og først troede de, det var meningitis, så de ville have testet ham for det, og heldigvis gjorde de ikke det. For der opdagede de så, at hans blodprøver var helt galt, at han havde leukemi, og det kunne lægen faktisk se allerede der. Ja, så fik vi det jo at vide, det som man ikke skal vide. Og så fik vi at vide, at vi skulle evakueres med det samme. Og så fik vi at vide, at vi skulle være væk i lang tid. Jeg forestillede mig måske 2 måneder. Ilaqutarit Rigshospitalimi nagorsinik paassinneqarput naatsorsuutigissangaat ukiut arlorluit Danmarkimi tariaqassasut tamannalu ilaqutariinnut artorsariiqqisunut imaannaangilaq. Ja, det var jo det, som var rigtig svært for mig rigtig at forstå, da jeg fik det at vide. Da lægerne fortalte mig, hvilken diagnose han havde, så fortalte de også, at man har en speciel protokol, man behandler efter. Og der skal Ari være her, tæt på hospitalet, for han får brug for lægehjælp. Og det vil være over 2 år. Lidt over 2 år. Og det var rigtig svært at forstå, at vi ikke skulle hjem til vores hjem i 2 år.
Ari napaap aamingut krafteqalerneraa takingornaa tamassumalu katsorsarneqarneraa ukiut arlerlugut pisussangormat allatut ajornartumik ilaqutariit angerlarsimaffitsik tukiinnartu tullusooq ilillugu qimappaat анникиллиорнеқ ингаммик суутамормик тукииннарлуи қиманникууллугит эққартураангатсуааппаралу оқартарпу аллаангила иммақа сорсутту акорнани қимаасууллуни қимааникууллуни ангерларсимаффин таамату тукииннарлу қималлугу ангерларсимаффип қимаппарпут уллормиу уллормут анаанама писаттуутамам поорторпай køleskabmiittut qeritsuummiittut suutamam isumugiva jos inunus allangeruissuar ja ilaqutariitamatuma kigorna oqartussanut saaffinginnipput ilaatigut sulinerminni aningaasarsiat annaasami ilaannik ikkioqqullutik tamannali kinguneqangilaq. Vi har aldrig fået svar sådan officielt på, om vi kunne få økonomisk støtte til i forbindelse med tabt arbejdsfortjeneste fra Samsø Kommune for eksempel. Til sidst, da vi ikke vidste, hvor vi stod og hvad vi kunne få, endte vi med at beslutte os for, at vi var nødt til at flytte til Danmark. Jeg ved jo godt, at systemet er hårdt presset, og derfor vidste vi også godt, at der var forskel på, hvilken hjælp vi kunne få. Det gør det bare ikke mindre svært at stå i situationen, og man føler det som et kæmpe svigt, når man står der, hvor vi står, og vi mister alt på ingen tid. Og skal indse, at vores barn har en livstruende sygdom, mens resten af vores liv er fuldstændig faldet i stykker og knust, og vi skal samle det sammen, men vi ikke fik hjælp til det. Tas ingerlatiinnerpaasiamikku ukiumarluk maanittussaallut angallaterput tuniniarpa piiligul tuniniarlugit. Ari napaap Danmarkimi napparsimavissuarmiilernera uterfingeqqilariartigu. Tassani angajoqqaat paasineqarput uppernarsillugulu ilumut ari napaaq aammingut krafteqartoq. Der tog de prøver og kunne fortælle os, at han har en leukemi, som hedder ALL, som er en meget almindelig akut leukemi hos børn. Men han har også en variation i generne i leukemien, som gør, at han skal have meget, meget, meget hård behandling. Og det er det, vi er i gang med nu. Ari napaap isartakkat 40 år tinneqartut ullormut isarpai peqqissaasunillu passuneqartarluni ari napaaq upernaaqmanna apersortittussaangaluarpoq aammingulli krafteqalernini pissutingalugu apersortinnissani kinguartittariaqarpaa nuummili kammalaatini apersorteqatissaraluanilu suli puujungilai. Jeg spiller sammen med dem og taler og skriver sammen med dem stadigvæk. Og jeg har kontakt med dem. Og det er meget dejligt, at internettet er her. Men det er ret hårdt. Meeqqat kraftertut nappaataat ALL qaqutingorpoq Danmarkimi ukiumut fiassit naammattorneqartarlutik taakkunanga meeqqanit haaltrissit missaaniittunit nappaatingaaneqerersarluni ALL katsorsorneqartarpoq kiimortinnikkut tamannalu ukiuni marlunniit pingasunut sivisussuleqartarluni meeqqat katsorsartikkaamik amerlanertigut peqqissinermik kiuneqartineqartarpoq. Det var et stærkt indslag. Vi kan fortælle, at ALL, eller akut lymfatisk leukemi, kaldet også kræft, blodkræft eller børneleukemi. ALL er en sjælden og meget alvorlig sygdom med ca. 80 nye tilfælde hvert år i Danmark. 50 af dem er børn, hvoraf de fleste er mellem 2 og 5 år. Sygdommen behandles med kemoterapi
og der strækker sig over i alt 2,5 til 3 år, men med meget gode helbredelsesmuligheder, særligt for børn. Arina Bak, nappaani pissutingalugu. Sangilsisimagaruarluni maani nunatsinni ikingutsinni ilaquttanilu asasani. Eqqarsaatingiuartarpai. Ja. For den unge 14-årige Arina Bar er det en hård omgang at have sygdommen ALL. Men han tænker på sine venner og familie i Grønland, som han elsker meget højt. Jeg vil gerne give en hilsen til min klasse, fordi jeg savner dem. Og så også Ito og Ningriv, og Suluk, og min lille søster, og Babik, og min far, og alle dem, jeg kender i Grønland. Ari nabab malinab bidallu. Tässä bidab anaanut rikkimut oqqorsuutaat apuukkiartulaassavara. Tässä ari nabab napparsimalernaata kiorna bidab anaanaa rikki ikiulluarsimammat. Naasunik tuneqqullu oqqorsorpaanga massakkullu tässä ari nabab anaava rikki ayukua ilaquttan tanmarkimi pissatingoq uanaruussuaroq ikiulluaravit ajunkuttorniarasigu tamassi ilaqutaasus uanaruussua ja ilissinguit inuttorqutiqquastamaissi Det er meget, meget, meget rørende, og det er altid meget rørende, når vi har personlige historier, og man bliver altid meget rørt. Der er alt mulig grund til, at I er med til at sende alle de penge ind, I overhovedet kan undvære. Jeg kan faktisk fortælle, at kl. 20.30, der er vi opnået et beløb, som hedder 1,3 millioner kroner. Tässä uani atsanguaq ilangutassiatta takutippaa aningaasat katersorneqartut assoruussuaq pisariaqartineqartut taamaattumik illitsuli tässä unnuupingerlaneraan periarfissaqarputit issimmisserlutit imaluunniit 36 37 38 museanerlutit aningaasanik tunisinissarnut atsanguarlu taakku katersat ilaat haiti taareraluaraa aamma tässä nalunaaqutaqqa quliluaqartorlu aningaasat katersorneqarsimalersimapput 1,3 millioner sinnilarlugit qoyanaruussuaq pattateqqilaarnersigit tunisorqassuit ja Rønner, jeg siger selvfølgelig, at singe der ud. Ilana. Og der er så, ni vil synge ikke til sammen der. Tässä. Lige, nu tager vi lige noget musik. Det kan nok.
Naja, Pannuna. Tauluneriu fiup, ni pidosortartuisa, tusarnaartippaatigut atorlu naasunguaq. Naja, Pannuna. Ima at isiginnaartu quluttuutilarniakkit soor taama pisariaqartigisoq maanga katersuuniarnersoorm peqataasalluni. Soortuis peqataasut. Kikkutamam kraftimeeqqugaasinnaagамик. Tautamam tapersersorusullugit. Krafti ila aaliangerneqarsinnaanginnam ua kraftilerusuppungimalun nammin takkuttarami. Tau akiorniarlugu. Kraftertut am ikiorniarlugut. Qoinaruussuaq. Isiginnaartut tassat imaat oqaartuuta naalasuusiu tassaperiarfissaqarpusi issimississallusi imaluunniit 36 37 38 mut sianerlusi taakaniittut call centerimiittut inupassuut arlaat oqaloqatigalugu aningaasinik tunisisinaangassi Heidi suminnerpoq maana arlaani Heidi inersuup iluaniippoq Heidi Ayuna. Heidi amoqarusuppoq qaa SMS-eqittarniaritsi eqqugassat annertoriussuupput unnumanna. Jeg synes, I skal skynde jer og blive ved med at sende sms'er ind til os. Der er nogle store præmier på hånden. Vores hovedpræmie er jo en lækker bil, og der er en snescooter, og hvem vil ikke gerne have et gavekort til Air Greenland til en værdi af 25.000 kroner? Det er bare med at se og sende sms'er afsted. Og endelig også vores timepræmier. Tässä illit pinetasanik annernik pinnakkusukkuit unnu altakaatat matuma naaneraani makitsiusaagat takikkut pinnassanersut laa tassa issimmersissinaagutit maat aatsanguasorlu ilangutassami takusimagigut takugigut tassa airgreennaanimu pilitsimi pissarsiarusukkuk taana 25.000 kroner nalingaanut akeqartoq taaga аллассават стоп 1840 нассиуллуу таанна хааллускооруунеқарпоқ таа аллаққамутералаат сорла ассерсуутигиннарлуит имаат сисимиунингаанерсу таанна стоппи 1840 нассиуллуу таавалу аама пили аннерпаартас тааппиннанеқартуссаасу таанна стопси Lumut kisianaqqilassavakit una stop B 100 kroner ram. 100 kroner ram. Taana pilimut issimmisserner 150 kroner qarpoq suami tassa. Suami tassa. Sunataam ajungittumut tuttussaami. Emaat ingerlaqqippallaartinata. Ema ariinnapaamut tungatillu ilangutassiatsinni ema kommuneqarsernersooq taaneqarmat aamma paasiniaavigisimaguut taakku qanoq iliuseqartarnersu soorlu ilaquttat nappaamik nalaanneqartut ikiornissaannut tassa kommuneqarsernersuup akissutaa imaappoq nappaammik toqussutaasinnaasumik napparsimalersimangaanni angalanermut akiliunneqartarnissarkalaallit nunaanni kommuninit tamanna pisinnaavoq taamaattoqartarluni innuttaasortas napparsimalersoq pisortat ikiorsiisutaannit aatsaat pisarpat tamanna ima paasineqassalluni tassa akiliutsittoq anangaasarsiaqassangilaq imaluunniit aningaasarpassuateqassangilaq akiliunneqassaguni nappaammik toqutaasinnaasumik ilaqutariit eqqorneqartut suliffeqartullu kommuninit innersuuneqartarput
Sudisittisunut imalunniit. Sudisartut kattufiinut saafiinninnissamik taakkumi tässä ikiussennaamata. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at i forbindelse med vores indslag med Arena Park, som har leukemi, der bliver det nævnt kommuneraktionersorg her. Så derfor har vi indhentet en reaktion fra kommuneraktionersorg. Som man jo skal, når man er en dygtig journalist. Nemlig. Og så kom det med en reaktion, der hedder: kommunerne i Grønland har kun mulighed for at betale rejse i forbindelse med livstruende sygdom. Og det er, hvis borgeren er berettiget offentlig hjælp. I praksis vil det sige, at man hverken har formue eller har indkomst. Personer, der er i arbejde, anbefaler kommunerne ofte, at man tager kontakt til deres fagforening eller arbejdsgiver, der som regel har mulighed for at hjælpe, hvis der er tale om livstruende sygdom. Og dermed, der har vi afsluttet den sag her. Det har vi, men vi har ikke afsluttet vores landsindsamling. Nej. Jeg vil først sige tak til dig, Apollo, for du har faktisk været i Danmark og interviewet, og det hele æren af din. Tusind tak for det. De havde et vigtigt budskab. Der er snart tid til at trække en vinder af den første timepræmie. Du kan nå det endnu. Den første timepræmie er jo en lækker iPhone X, en 64 GB, og så er der en lækker Mokka Master kaffemaskine, som er skrevet af Joachim Lybert, ham vi hørte synge i starten af udsendelsen, og så nogle flotte tegninger af Christoffer Petersen. Tässä me sekut tessugu nalunaquta quliluangulorpoq makitsinarpusiul pisussaavor tassani makitaisinnaautit issimmissersimaguit tassa eqqungassat ukuullutik tassa eqqungassat assiingut sisamat illit kisimiillut pigilersinnaavatit issimmissersimaguit taakku tassaaput iPhone XR at 64 GB timik annertussuseqartor taana 4995 kronemik nateqarpoq kaffiliut Mokka Master den sisimiunisut forfiu kaadaq LABS tunissutaatan 1789 kroner nateqartoq atuangaq Joachim Lybert timitaan ikanaam aallartikkattusarnaarparput nipilersortartorinersortartup taassuma atuakkia orpilissat nunarsuarmi kusanarnersaat taamatulluam pinnatassaapput tartakkat marluk Christoffer Petersen nimmitsuliaraneqarsimasuk. Det kan være, at vi måske har en vinder, mens vi venter på det i øresneglen, så kan vi jo fortælle, hvad den næste timepræmie er. Den kan man vinde, hvis man sender en sms til 1880 og skriver teksten Stop E. Og præmien, det er matdæk. Wow. 25 kilo til en værdi af 5.000 kroner. En Mokka Master fra Gardar L+, LAPS i Sisimiut til en værdi af 1789, og så en bog af Joachim Lybert. Plus, ikke mindst, 2 tegninger af Christoffer Petersen. Magitsisarput utaqqisa imma tassa nalunaaquta pakunnaatulliuttumi eqqugassat uanikalaarlut aamtaasinnaau tassa issimmisseruit ima allalluustop iitaavalu 1880-simut nassiullu taa uku eqqorsinnaavatit imasinnaau illeeqqorutit qilalukka matta 25 kilo taanna 5.000 kroner nalaqarpoq Rau ilaasinnaangi mattaguummeqaanga taavalu imma mattattorsimangaanni kaffiliut Mokka Master taanna sisimiuni kaataq LABS mittunissutigineqartorpinnaneqarsinnaau aamma atuangarlu Svantip niperujorutai taana Joachim Lybert timit aamma atuakkia suliaraneqartoq atuakkiaraneqarluni taamatulluam titartakkat marluk allat Christoffer Petersen nimitsuliaraneqarsimasut pinnassinnaavatit tassinnalunaaqutaqqulimiссaan makitsinermi taamalerneeru tassa allaanassuat Stop D taulu 1880-simut nassiullugu mattattorsimasuumui maerinarsorulussagaluarpu tassami Yes, maqa timepræmie siussat. Ida. Ja. No. Ja. Okay. Das eqqungassa annerit massakkut utaqqisa makitsinissatsunun kina ajungaasimanersorp makitsinissat utaqqisa pinnatasat annerit. Vi har fået at vide, at for at skrue lidt på spændingen på, hvem der har vundet den første timepræmie, så skal vi lige se hovedpræmierne, men også for at få dig til at sende din sms ind til denne landsindsamling.
Nappaassuup tamatta naraattarpaatigu. Tapiissuteraruit kraftimik eqqugaasunut qanigisaannullu iluaqutaassapпут. SMS-erit stop A 1884 rejsegavekortimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop B 1884 sneskuuterimullu eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop C 1884 biidimillu eqquiniaqataallutit. Ab tässä takua ukua pinnetessä annerit qorniaruki taava tassani allassamaasut maliinnassavatit maani nuumi taamaallaat allakaatissialuarpuut kisani sinerissatsinut attavaqarpuut massakkut maniitsumut attavaqarpuut kinamitaavana uqalukkiga hallo taqqama tassa attaviginaarsorpulupparput Ikiorluarneqarpusa. maniittoq assa ilaatugut maniitsumi aamma katersuuniartoqarsimaroq eqqamasakka naatortorluit aamma pinkornermik taavalu aamma matumut katersinermit aamma emaat pisoqarsimalluni taanalu aamma illoqarfipassuarni allaiineriuffiup peqatigiiffiini taamaattoqartoq ilisimavarpu taakkulu aamma aningaasat katersaatsoorunami maanga katersinittinnut ilangmuttussaappu taamaissuta aningaasinik amerlanerpaanik katersiniassagatta maniitsumut attaqarnerluta Hallo. ja hallo Ja, uqalupaitsimalunaani. aarit tusaangalaayuppara kinanguarmitaavan uqaluukkinga Elisabeth Lønge Hansen, manitumingaani. Hvad har I? emaat tässä tusaagumma imma uqaluttuariinnarsinnaavat ilissi emaat maniitsumi katersiniarnissinneqanu iliuseqarsimanerlusi Tässä man katersuuniantin umatumu katersimavuutauluama Ja. katersiarsimaluta. Taavaluama tapasumi Istamuissumu katersisimaputakulu katersiat. Qujartorsinersu. Katersat ilangmut. Ataatyylus. tässä maniitsormiut qutsavingeruussuarpagut ajoraluartumik uqaluussaatu saangilaakisiani paasinarpoq 38.000 sinneruussuarluit anigaasinik maniitsormiut katersissimasut pattaasilaarniarsiit maaniittut maniitsormiut ajungeqingamik Heidi maani arlaanniippoq Jeg har været så over i callcenteret, og har lige været forbi kassemesteren, som har vi løb hedder. Er I klar? Næste beløb. 1,7 millioner kroner kan I samlet. Tässä mannamut katersaut 1,7 millioner kroningoorika tapput nalunaquttab akunnaat affaani emaat affaat matamassaorna 1,3 upput tässä kakkaak Sukkas over som i det sænger slappet. Det er meget, og ret til at eller vi kan jo sige på gentag, at man kan ringe ind til callcenteret, og der er altså travlt herinde. Men der er også nogen, der sidder og venter på, at du ringer. Lige præcis dig ringer. Telefonnummeret er 36 37 38. Jeg har faktisk en lille historie her. Hvis vi kunne taa utaqqisa Heidi utaqqisa uqaloqatissaanut pisinna tassa illit isiginnaartoq 36 37 38 museanerlutit ukua arlaat uqaloqatigisinnaava taamaillutit aamma unnummut katersuuniarnitsinnut tapeeqataallutit Ja, men det er vores forfatter, Livia Corneliusen. Hun har modtaget et opkald
og hun har travlt med det nu, men hun har gode nyheder. Det kan være, at det er det, vi lige skal vende tilbage til, efter vi har set præmierne. Tässä ema oqaluussarput niviakkuniliusin massakkut ulapippoq tassama aamma kiktamaamik ulapiput oqaluussortassuaqarmaani ema tassa piareriarpat oqaluutilarumarparput. Yes. Nappaassuup tamatta nalaattarpaatigu tapiissuteraruit kraftimik eqqugaasunut qanigisaannullu iluaqutaassap SMS'erit stop A 1884 rejsegavekortimik eqquiniaqataallut SMS'erit stop B 1884 sniskuuterimullu eqquiniaqataallut SMS'erit stop C 1884 biidimillu eqquiniaqataallut Tässä nalunautigilarsinnaarput massak tassamagitsinnermi suli emaat inuttaa attueqarfiingiinnatsigu tassa attueqarfiiniarsaarput Nivea, du har et rigtig spændende opkald lige før. Kan du fortælle os om det? Jamen, jeg fik det største beløb på 15.000 kroner, og så var der ikke længere forbindelse til internettet, og så kunne... Dig, der har ringet med de 15.000 kroner, skynd dig at ringe igen. Nej, det lykkedes til sidst, så vi har fået de 15.000. Det lykkedes. 15.000 kroner oven i kassen. Sådan, Nivea. Yes. Das tamakami. Tässä 36, 37, 38 senere ud i dativt am Nivea Corneliusin oqalaqatigisna avat am assarpassuit maani put sorlu amakku politikerit maani put inatsartunu ilaasortat tastamaktamavisa maani inuit ilisarnartorpassuit ilaat oqalaqatigisinnaarsi 36, 37, 38 mut seninnait. Jeg har fået at vide, at jeg lige skal bruge mikrofonen lidt. Det gør jeg gerne. Jeg synes, vi skal nævne vores timepræmier igen. Den næste timepræmie, der bliver trukket kl. 22, skal lige siges, at vi har ikke kunne få hul igennem til første timepræmie vinder, men vi skal nok vende tilbage til det. Anden timepræmie, det er Madec til en værdi af 5.000 kroner. Det er 25 kilo. Det er ikke så tosset. Jeg bliver lidt småsult. Og så er det en Mokka Master kaffemaskine. Og så er det en bog af Joaga Løbert og 2 tegninger af Christoffer Petersen. Det kan man vinde for kun 25 kroner ved at sende en sms til 1880 og skrive teksten Stop E. Tässä nunaaruttakunnaatullermi emaat pinnanneqarsinnaasut ukuuterfiiqqilaruurutti tässä takkua pinnanniaruukkit Stop E taavalu 18 imut nassiullugu emaat ukua pinnassinnaavati qilalukkammattaa 25 kilo assaa taana 5.000 kroner minnateqarpoq taava kaffiliut Mokka Master taana tassami kaffilerluu taan emaat oqalunniarpui illartinniarsaunarnianga taava Joaga Løbertip atuakkia Svantip niperujoru taana nuannersoruussorpasippoq tassa Joaga Løbertimi suliaranaqarsimasoq taamatullititartakkat Christoffer Petersen-nimit aamma suliaranaqarsimasut marluk pinnassinnaavatit massuk takusinnaavara ainga emaat una tigulariarlugu kinamidaavaana Får du kærestebrev midt i det hele? Ja, ammalunnim appaluartuugami tassa uani allassimaruq nalunaaruta kuligiluanut magittisoqarsimaruq taulu pinnattoq aamma kinaasussersivarput oqatigissaarput isiginnaartoq illit pissaganiarit imasnu illit. Ja, Apollo, han står her med en helt rødglødende seddel, og det er faktisk vinderen af den første timepræmie. Apollo, hvem er det? Nuannautigalugu nalunaautigisinnaarput sianersimasoq siullermut uunga tassaammat Wilhelm Keisler Christensen maani nuumi qingutsinni najuaqartoq Wilhelm pilluakuttorit tassa iPhone innassuillu atuakkiannaputit taavalu aamma titartakkat taavalu aamma kaffemaskiner assaa Pilluarussuarit. Vi skal til den mere alvorlige del af sagen. Vi har nemlig en gæst mere, og jeg tror, Bibi er klar over i sofaen. Ja.
Qivior Jensen aamana sungorpaartilsinni maani issiaqativakka 14-nik ukiullip Qivior Jensen arnaana sunguaq illissamini ona qupilangolaarlugu illissamini 2015 imi krafteqalerpoq piffissartulliuttoq ilaqutariinnut sukataarfiuvoq pilersaarutaangitsumimmi qaamatit pingasut ilaqutariit Danmarkimut ааллариасаарпут меэкъамулли тааматут мисиисақарнеққанеқ мисиинарпа қивиутамасса тааваммасса кумингааниеқаллунаатут нусуу. Hvordan husker du perioden, hvor din mor blev syg? Jeg kan huske, at jeg var meget bekymret, og vi tog til Danmark fra den ene dag til den anden. Og vi var der i 3 måneder, og jeg savnede mine venner rigtig meget. Det saqivio aperivara ananani taamana parsimalernaaqanu eqqaamasaqarfiinera taavalu akivo ullormut aallarsimallutik kammalaatinuullu assumaqaassimalluisoorunami. Hvad følte du egentlig i den tid, hvor din mor blev syg? Jeg var rigtig bekymret hele tiden og bange for at miste min mor. Ja. Der var review aperivara kanok misiisimasnersoq anaanani taamatuna parsimalarnera taava akivor soorunami ernumasoruissuusimalluni aliasussimalluниlu anaanani annaassasоралугу soorunami ernumasimalluni. Var der nogle former for hjælp, I havde behov for dengang? Eller hvordan foregik det? Vi snakkede rigtig godt i vores familie. Vi snakkede om tingene, fordi jeg hele tiden var bekymret og bange. Vi fik også en psykolog, mens vi var i Danmark. Og han sagde, at vi klarede det så godt, at vi bare kunne blive ved sådan. Review aperivara arlaani taamani ikiorneqarnissaminnik pisariaqartissimanersut taava oqaatiga Danmarkimiinnerminni tarnippissusaani ilisimasalimmik oqaloqatiqartarsimallutik kisianiaam ilaqutariit iluanni anaanaata taamatунапparsimanera pillua oqaloqatigiit tarluarsimallutik ataatsimoorlutik. Har du, hvis der nu sidder nogen derude, der sidder i den situation, du sad i dengang, har du nogen råd til andre børn, der måske sidder i den situation? At snakke om det, og at man ikke skal lade frygten styre sig. Fordi man skal bare nyde det, mens man har hinanden. Review des aperivara meeqqanuallanut taamanalaataqartunut arlaanisiunersuutiqarsinnaanersoq taava qiviup oqaatigaa nalaataq oqalaqatigissutiineqassasoq kammalaatit ilaquttalluiluanni naatsuutiivara taavalu ernumaneq aqutsisuussussaangitsoq taavalu ilaa inuuni pigitillu nuannisassasugut. No qoyanaruissuunnum avitseqataasinnaagасsi qoyanarlu aggerassinnaasumua. Riviok, mange tak fordi du kom og kunne dele din historie med os i aften. Og så skal vi tilbage til Heidi og Apollo. Bibi qoyanaruissuaq aampulartui qutsavingaruissuarpagut tässä ema tiusunulartukut sisimiunut attavaqarniarsialuarpuut massakkultaan iluatseqqissaapoq tassami ema at sisimiunu ineriuffiup immikkortortaraffiani ilaasortat unnummut katerisimaarput ema at nuannisaaqatingalutalu malinaavingaatigut taakku toqqaannartumik attavaqarfingaagut. Ja, først en stor tak til Bibis gæster. Det er så dejligt at høre noget livsbekræftende historie, men også trist, at det er sådan en omstændighed.
Vi har en lille ekstra, hvad skal man sige, gæst sådan igennem Skype, og det er jo så moderne i dag. Men vi har faktisk hul igennem til Sisimiut. Sisimiut, hallo? Vi skal se, om der er hul igennem. Nu fik jeg jo reklameret med alt det der moderne. Tässä älä hei. Kanu Sisimiuni emaat unnistiorners ingertava. Nu er nok summerer Sulerivisi tassani massakkatarisimаарnissinni. Naqaqatigippugu ukiutraavingortorsiarluit. Pilluakuttuuit seqanoqarlaanik imaat Sisimiuni aamma katersuuniartoqarpoq. Avia. Siusamme uqaluttuaqaaqusuppaqa. 1989 Peterson-neqaqqaarami neriunnermik ateqarnikuugaluarpoq. Ukiut ingerlanerani 1998 neriuffik Sisimiut taajuutigilersimavaa. Ussumikkullu ukiut traavit nalliuttorsiutigaarput. Tamannalu malunnartiniartugu siulersuisuusarsimasut. Tapersersuisartugullu milikkusussimangilagut unnussiuaqatigissattugi. Tässä ukiun traihungortorsiorsumapput Sisimiormiut pilluakuttuuritsi. Imaat aperilarsan tununniittorunasuna. Sniskuuteri. Qamuteralaat. Qamuteralaat. Kiamuna pissaataanna. Uanga, nagu. Kakitaasu. Immaat anna oqaluttuassartaqarpuammaat. Ja. Tapersersuillutik tunniusisimasu taajoqqaarusuppakka. Okupullu Arctic Star Qatar EL Annuni Pacific Rosen Sisimiut Sport Tasaralik Sisimiut Outdoor Sømandshjem Royal Greenland Stakke High Greenland Inuit Kui Kick In Bioi Amerslok Tryk Nummuni tuninianer Matumi Matumut Pinkortitinersua TV Radio Kullu Minnerangitsumi Sisimiukumuni Timersortarfi Akeqangitsumi Atukkiunnikummagu Kiisalu minnerangitsumi Nunaqqatigu Sisimiormiut Quyassuutteqarfigerusuppagut tapersersuissuartarmata katersuiniarnertini pikkoreqaat nunaqqatigu Sisimiormiut ja Ilummi pattaatilarniarsiit Sisimiormiut taam pikkoatiisut amma uut kutsavingeruussuarpuut Sisimiormiut peqataagami kaamaanigaasarpassuarnikaama tassa ilangmussipput. Vi vil også gerne have lov til at sige tak til Sisimiut, Neriuffik Sisimiut-afdeling, som har 30 års jubilæum i år. Og i baggrunden, der kunne man jo se den anden store hovedpræmie, som er den der lækre Qamuteralaakerne sniskutter. Yes. Ja, Sisimiormiut qalunnaani tunuan takusinnaarput Qamuteralaa tastakkuupput emaat pinnatas anner ilaat. Arctic Star mingaannersut. Arctic Star mingaannersut. Unnu asikatarput nali pattaasini pinnattussaqmakinneqarumaarput. Usomna palaassalluni. Imaat haidi siorna eqqamava neriorsuimma arlaanik illit sussamaarlutit. Kisen taamaattoqanginnami imalunna. Noi. Qaamasaqan. Ja. Kisen tusaamanaam imaat erinarsullaqqissoruussuut. Toqqaanartugununa tamakkuningoqalunnak. Na. Arlaan susaqassamaarpa. Os. Naalakkuiaatsa. Naalassumaar.
Kisian erinagi sorsorni tusarnaaqaalaarta Ila. taanna pitinnagu. Ilumut. Takanna. Space was made for you. What would you do? I can imagine myself as a child, colors in my mind every day. It's like my brain keeping the time of imaginary friends, imaginary world. Imaginary world, like when my mother used to make me feel safe, like when my father used to protect me from reality, and still I hold my brother's hand, keeping the time of imaginary friends, imaginary world. Imaginary world. My soul's too old to understand my body. My brain's too young to forget my imaginations. And still my mind is stuck in the time, keeping the time of imaginary friends, imaginary world. Imaginary of imaginary friends, imaginary world, imaginary imaginary, keeping the time of imaginary friends, imaginary world. Imaginary Passuit tamatta nalaattарpaatigu tapiissutеqaruit kraftimik eqqugaasunut qanigisaannullu iluaqutaassapпут nammineq suliffeqarfiilluunniit annertunerusumik tapiissutеqarusukkussi tapiissutеqarsimanermut ilisarnaamik kusanartumik tapiissutisi annertussusaat naappertorlugit ukuningaa qalipaatilinnik qarasaasiakkut nassissavatsig kangussak Silvi Kulti imarunnit aligoqqi тасаатаангуақ ернарсортутни пилерсортуллу тусарнааккуу тассааппут наяапарнуuna тасса qareqqilluni atorpaa space mate for you Erinagik ернaqaa kuanaruussuaq nаяапарнуuna Heidi amma maani pulaartoqarpuut anigaasiin tuneseruusuttut so kisiani uangajaasiisiulliuniakuinniarpunga una Vi er nået dertil, hvor vi skal modtage donationer, og jeg er jo sådan lidt fremme i skoene i aften af mange grunde, fordi vi har på min arbejdsplads, der har vi på 4 dage knoklet
Hvor arbejder du henne egentlig? Jeg arbejder i Nukissiorfiit, og der har vi simpelthen bare sådan nogle gode kollegaer, som har et hjerte af guld, og som knokler morgen og aften og sørger for, at vi får alt det, vi har behov for af elektronisk, eller hvad det hedder, elvand og så videre. Men det var ikke det, jeg ville snakke om. Jeg vil fortælle, at jeg har nogle rigtig gode kollegaer. Tässä Nukissiorfiin ulluinnarni sulisarpunga ullu sisamani aningaasan katersipallakkata takorusuppi qassiunersuut. Tässä ajukua. Wow. 21.518 kroner 88 øre. Nukissiorfiin tamaruakkamik. Tamaruakkata. Ja. Sulaqisikkaquina. Nukissiorfiin ruyaruissuarlut ammani ilaqarpugut tassa am tunisarusuttunik emaat ayuna soorlu qanittunguami issiau tassa sisimiormiut aataanguaq emaat attaveqarfigut katersisimaagamik imma mangalaarlut takutilaarsinnaagu tassa sisimiormiut katersisimapput tunniullu illu 70.455 kronit. Wow. Ruyaruissuaq tava uaganunga aasilaqqaassuun amma ana emaat maani uyaraluaakkuuna emaat nunafontiniminggaaniit bestyrelsemut ilaasortaq Anders Olsen maaniittussaaloom kisen sort maani isersimangitsoq maani issaguni aapinga Anders Olsen ammuqarpoq tassa inatsartunut ilaasortaq nunafontip siilersuisuuni Ayuna. Siilersuisuuni amma emaattortortaa tassa Anders Olsen mangartilaarlu takutilaarsinnaawatit anigaas qassit uani nunafontiminggaani tunniunnerluit Anders Olsen tassa takutinariakkit immarikua takutissinaawatit qassiunersu nunafonten tunniussuoq 50.000 tinik nunafontiminggaaniit 50.000 kroner Anders Olsen ruanaruissuaq tassa ukiutamaasa ilissi tunniussarpusi aningaasanik taama amerlatigisunik emaat sooruna taamaliortartus semuna neriuffib aaqissortaga ukiumoortor kraft unitsillitaan aaqissuusaq pitsassuuq taan inuyaqatin tamattinnut pisussaafiliwoq taamat katersuinarnerm taamat suleqataasalta taan aaqissuusaq porrakaam taan suleqalaafiissor Anders Olsen nunafontiminggaaniit queteruussuarniaratigut quenaruussuaroq taama amerlatigisuniktuuni singassipataataqqalarniarsiuk nunafonten sissaqalaarularputitaat amtis ayungilaq katersuiniarnerstorrak aama ingerlillornissassin taan taamat kissaatiinarpis tamas quenaruissuaq. Vi har en donation mere. Ja, det er jo Tässä Ayuna. Kinamita. Hej Susanne fra Brugsen. Susanne Christensen fra Brugsen. Du kan lige stille dig op herovre, Ja, hvis Susanne. du stiller dig herovre ved siden af mig. Ja. Hvad kommer du med der? En check? Jeg kommer simpelthen med en check på 50.000. Hold da op. Ja. Og det er fra bestyrelsen i Galatland Brugsen 9, som står deres hjerte nær og skal donere det her til Neriuffing. Så derfor står jeg her og repræsenterer dem i dag. Og fra i dag af står I også vores hjerte nær. Tak skal du have. Tusind tak for jeres bidrag. Tässä Galatland Brugsen tunniussaat 50.000 kroner. Ampataatiqqalarniarsiuk tässä quenaruussuaq 50.000 kroner. Ajungiippoq. Ajuktunutsin aamma tulleriarsimapput maat kiinaq ilisarnagaarami. Tikilluakuttorit. Ja. Neriufnuummingaaniit. Ja. Tässä katersivuga aamsoornilum uagut. Amerlanerpaat matumiimattumut katersorneqarputaalu aampisiniarfinningaani siniarfinnakkaatitsivinni kiisalu aam aningaasan allatigu katersuiniarnerm pillut ruinaruissua tamassinnut atorfissaqaqaat ilumut taamappo neriuppuut Adau massuk tunungatip anigaasartaa pissanganaq qassimmita 54.844 kroner. Ruanaruissuaq. Dejligt. Ruanaruissuaq tässä emaat maang ilissaarput
Tammaunangilaq. Amma assaayikua. Takanna. Goddag. Goddag. Kinanguit. Gali. Hallo Pamininganit. Pamininganit. Suutaqarpit. Des om kraftim givinjarnam katsaqataani kuut paamermi des katsiniarnam am peqataallortarmata. Des katssersimavugut 4.479 kroner. Wow. Des paamermiun qoyanarussua. Pamiut asasara. Ilumut. Puyana. Ja. Tullinguuttunguit aamaayuku. Kikkuuppamita. Sikilluaritsi. Kikkuisi. Ilulissaningaanni. Illusion Jimmy Quinarlul peqatingifianingaanni. Takku. Sikilluaritsi. Ilisiam katersipallassimavusi. Peqatingifitsinningaani aningasin tunisuuteqarniarta. Ilaajortagut takku akoorneratigut aningaasi tunniussasaumaannaappu. Atatakoриartiiqassiunersut. Immaanammi taasinauto sittasa atakkuk. 100.000 kroner. Wow. Dejligt. 100.000 kroner. Qoyanaruussuaq maangartustaama aningasin amertatigisun tulingatsigut. Qoyanaruussuaq taakku atorfissaminnut atukuttorumaarput. Yes, aamaayuna arnanguaq. Halai. Arnanguaq inuusuttunguaq. Ani Sofia. Sumingaanni. Innaarsuningaannerpunga. Innaarsuningaanni. Unnum tamaanippunga. Nunaqatiksinnerlugit katersaa tunniikkiartorlu. Takku amma innaarsuningaan peqataapsoqarpoq kusana qassimmita. 5.785. Wow. Røssuaq. Des ullumikkut katersissimapput 2 tiimiluani nunaqarfi. 2 tiimina iluanium. Ingaani passassimuusi. Ingaanik tuniniaallut taava illunul isaqattaarlut. Pojana røssuaq. Innarsummiut qoyanaruussuaq aami ilissi maani tapeeqataaltussi ikiukkassi atorfissaqassaqaat ila. Ilumut. Pojana. Qoyanaruussuaq. Hallo, Elisarnangaartut. Goddag. Sikilluaguttoritsi. Goddag. Sikilluaritsi. Sumingaannerpisi. Jos Arctic Prime Fisheries mingaanit neriuffiikkattufiata taamatut nuna tamakkerlugu katersuiniarnera assut tapersersorut sukkatsigu. Qoyanaqateqangilasi aamma ilissi. Su. Taava qanuilsus taak katersorpisiit aningaasat. Aalisarnikkut. Tässä nunatta inuuniutaas pingaarnerpaat ilaat. So tässä sisamanik tunisasiorfiuteqarpugut pingasut kuyataani taa kisiartaalluta tunumi kuumiuni tunisasiorfiuteqarpugut tassanilu aalisartut tunisasiortullu taakkua tassulinneratigut imatut tapiissuteqarsinnaagu. Robert, takulariarti qassiunersut. Ja, 25.000 tit. Qoyanarussuaq. Arctic Prime Fisheries. Qoyanarussuaq. Ja. Tässä atorfissaqassaqaat soorku oqaasigiuarparpu tamanna. Heidi, uma aningaasarpassuit ila. Nuan. Ja, nuanneq. Erinarsulerpiit. Uanga. Ja. Uaeqanarsorn ajorpu. Ajorpa. Oqaluinnartarpunga. Sormi. Misilinnarlugu. Kina naami illi. Nå. Imalunnit. Susoqassial massakkut. Tässä massakkut. Jeg prøvede ellers at overtale Apollo til at give et nummer, men det ville han ikke. Han insisterer på, at det er mig, der skal give et nummer. Jeg er meget, eller hvad hedder det? Nu kan jeg ikke engang snakke dansk længere. Nu kan du ikke engang sige, at jeg er bedre til at snakke. Nemlig, det er jo det, jeg gerne vil sige. Men det er der en anden, der er, og det er vores dygtige journalist, Bibi Nathansen. Hun sidder klar med den næste gæst. Det kan den være. Rønner. Femmetrisinik ugiulik arnajaaq Tobiasinni 2013 mi kraftimik eqqugaaqaarpoq taamanikkullu aniguivoq taamaakkaluartorli januarimi 2018 mi iviangiminalaani krafteqaleqqippoq
Nakorsat tamatumun auqaatigaat ajoraluaqisumik nappaat ajorunnaarsinneqarsinnaangitsoq piffissarlu tigussaangittutut ilerpoq arnea tamassa oqaluuserissarput imaannaangikkaluaqisoq aperissaanga taamanalunaarfiitilluni ilinnut qanomisiginarpa sounam paaseqqaatiu aqornarnikoqqa taasumalkiorga akuersinniarneq taan atorsimavarput akuersernerlkiorga qoinartumilla ilaqutteeri illutsinni аммасуматугартигу таамаалиллута оқиллиарпуттуту иппоқ аккуерсериарамалу уллумиккумут аюнгитсоруссаарми ингерлагу таамааккалуарторл аама уа оқартарпунга таамату тоқусутисам наппарсимаалваараннилуниит инуурнеқ таарсиорфииннаасариақангиммат уллумиккут ину тасса оқитсортиортарлунгал инуунга аюнгеқаангамааннаккумут ингерлариорпунга соонам аам уллоқартарпо нипаафиусун наккангфиусун кисиан аа оқарсинааунга уллуиммаа амерланеруппут пингаартеқиакку инунингуаннуаннеқиммат илаа инуунерми синнингуа нуаннерсумик аторусуллу таамааккам тас уллуиннарни инунартаам амерланертиу аторпаа окиуфоорусиннерлуит аллаффимми сулиникуусутиналунгилара наппарсималернерпиллу кингорна сулиффиит иммиккут иттумик qamуuna иниссисиманикуувеq таана нассуялаарсинаафиу тас сиуллермил наппарсималеққарама сулиффинни қуинартум сулиситсисоқарпунга паасинниллуартумик сулақатеқарлунгалу тауллуиннарни инооқатигаакка аннерусум алуннаатаангитсумик таавалу ма qamуун пигиуааннаракко канерлуун иккалуарума таперсерсугаагам таамааккама сулиинавиллун аторникууаqa уллумантикиллуа аама сулисуливунга накорсаима инернилиигалуартут наппаат униффинау пилерсаарусиорникуусусиналунгилара пилерсаарут таакку оқалитуарилаарсинаафи тас соорл има инисисиманикугалуарама писиннаатиллум сулиуааннассаанга сулиуннааралуарум наппарсималеқинагам таамат оқартарниттуут кисиатасса укиутуллеринни ила ангаллатитсин аасак ангалаартаат ассут укиутуллери ангаларпиарникууннан аасарман ангалақаттаариарам пиллуарнагаарман нуаннигаармат аалиангерпунга тас аппаагу юнинаанаан пансионерниарлунга тассангаани тас уингуа илагалу илаққутакнагерлу нуаннерсуми нуанермсинаа ингерланниарлу qoinarussua unnani peqataavaq taa ernuttат aviana issiaqatiivarpu aamma taataan am peqqutеqarpu soorunami. Jeg skal lige forklare på dansk også. 65-årige Arne Tobiasen blev i 2013 første gang ramt af kræft. Dengang der kom hun igennem sygdomsforløbet. Trods det blev hun i januar 2018 igen ramt af kræft ved brystregionen. Denne gang havde lægerne desværre en helt anden melding. Hun kan nemlig ikke blive rask, og tiden nu er blevet en flygtig ting. Jeg spurgte hende, selvom det er et svært spørgsmål, så spurgte jeg hende jo, hvordan det føles at få sådan en dom af lægerne. Og det svarer hun jo, at... nu kan jeg selvfølgelig ikke lige huske det. Nej, men hun svarer jo, at det i første omgang var en hård melding at få, men at man med tiden lærer at acceptere det og lærer at leve med det også. Og så har Arne, hun har haft det samme arbejde i 40 år. Ja, over 40 år. Og der har der været en helt speciel grund til. Altså hendes arbejde har haft en speciel plads i hjertet under sygdomsforløbet, og det har der været en grund til, fordi hun har fået så meget støtte fra sit arbejde. Og så spurgte jeg hende også, eller så sagde jeg til hende, at altså, trods lægernes melding, så vidste jeg, at de havde lagt planer. Og der har det nemlig været sådan, at Arne Tobiasen, hun ikke rigtig turde at gå på pension, men fordi hverdagen var arbejde, og så hvis hun ikke var på arbejde, så blev hun
så følte hun sig rigtig syg, kan man vist godt sige. Men nu er det blevet sådan, at Amr skal på pension til sommer, og så kan hun tage ud og sejle, når hun vil, og være sammen med sin familie og sin mand. Og vi sidder her også sammen med Aviana Rasmussen, som er Amr Tobiasens barnebarn. Men hende skal vi høre om lidt senere, men først tilbage til Heidi og Apollo. Bibi, Rønnerødsvagt. Ja, og vi skal jo faktisk tilbage til sofaen lige om lidt, men jeg synes lige, vi skal se, hvad det er for nogle præmier, vi har på spil her i aften, sådan at du kan skynde dig og sende sms, hvis du vil have bil, eller sneskutter, eller bare et rejsekort til 25.000 kroner. Skynd dig at sende sms. Lad os lige se indslagene. Ja, Bibi mut emma at noqingini tinni unnumut pinna tassat annerittiqoqqilaa tiitassa imaassinnaavoq emma timisartumu ilaallusit aallarsinnaasutit qamuteralammik pinnassinnaasuis niskuuteeqattaarluti ukiorpat apippat taulu aama imaassinnaavoq aqqusinertigut agalaarniarut piilitaartut nutaarsuarmik adu taqqoqqilaaartik Nappaassuup tamatta nalaattарpaatigu tapiissuteqaruit kraftimik eqqugaasunut qanigisaannullu iluaqutaassapпут SMS-erit stop A 1840 rejsegavekortimik eqquiniaqataallutit SMS-erit stop B 1840 sneskuuterimullu eqquiniaqataallutit SMS-erit stop C 1840 piidimillu eqquiniaqataallutit Arneaq ornutaalu Aviana Rasmussen mutassa uteqqissaavut Bibi takan oqaloqatigisatit attanguartassa oqaloqatigeeqqinniakki takanna 14-nik ukiulik Aviana Rasmussen amma iltamassa amma apeqqut akiuminaakkaluassusia taama inuustuaraatialuni qanigisaq taama napparsimalersoq ilinnoqanu misiginarpa Siullerm 2013 paaseqqaarpaa kraftertu kisiataaman mikingaaram nalugakso imatorsua nalungin nalugakku qanoq sunaanerskrafti taa nalunikuaqan seriøsiutiginerso taa krafterunnaarpoq taa krafteqqilerami taaman so tupappunga ilam apersortittussaagama ernumallung apersortinnee so angumarissaneraa imalun arlaan neriunnerpaanikuuvu anaanagal ima angumarissaga taa kisia manlaapaa liumata sool inuunum ajortuinnaangila atassami ajortuuva kisia akuersinarpoq akuerrivarput Nu har jeg lige lavet råd i det her. Ja, tidligere i udsendelsen, der nævnte jeg, at vi skulle tale med Amr Tobiasens barnebarn. Og jeg sidder jo her sammen med hende nu, 14-årige Aviana Rasmussen. Og selvom det var et vanskeligt spørgsmål at svare på, så spurgte jeg hende, hvordan det føles, at ens tætte familie bliver syg i så ung en alder. Og det svarer hun jo på, at selvfølgelig er hårdt. Og første gang hun fik da hun første gang fik kræft i 2013, der var hun vist ikke rigtig bevidst om, hvad det betød. Men så i anden omgang, der var hun lidt ældre og vidste nogenlunde, hvor alvorligt det var den her omgang. Og selvom det jo altid er hårdt og svært, men så lærer man at leve med det, og man accepterer det med tiden. Aviana, hun fortalte også, at hun havde været bekymret for, om Anna ville være her, når Aviana da hun skulle konfirmeres, men det er hun jo heldigvis. Men nu gik der rejse. Tusind tak, fordi I kom, og jeres enorme styrke. Vi skal tilbage til Heidi og Apollo. Ja, Amr ornutaalu Aviana qutsavingeruussuarpagut Heidi emma at unnummut ataasiarlut oqaloqatigissutilаарparput tassami ernersorsinnaassutin immaqa soorlu
Det er simpelthen missionen, når jeg også til Du bliver ved med at sige, at jeg skal synge. Jeg vil gerne lige have lov til at starte med at sige tusind tak til Aviana og til Amna, fordi at de gad at dele deres personlige historie. Hvad er det med dig og mig at synge? Jeg er sådan her, når det er missionen, du har stået på ugen. Mission til at sige til at lade Damat du ringer la, kasi uteri pasasa guit ila orasanga. Orasanga ayungila. Erinak susanga kisian ata 2 million tikikkutigit. Oh my god! Hej, det er nok så du synger på disse. Når du nok og der kunne kejlere 2131, at ingen har sat 2.476.642 er jo ud. Nalua royesner sugar. Royesner rusua. Det er jeg vil nok så du synger på det. What's bjerresalager sugar. Damne ku bjerresalager sugar. Sila så med rene bangelanga kisian jamba fjernsyn remisseng eller se der. Kisian what's Det er kadasnan ringen bad ilat. Masakut. Det er kafila så på det Nina. Det kender.
Bojana. Nå, Nina. Tusind tak for din smukke sang. Selv tak. Bubble House. Ja. Hvad er det egentlig for en vidunderlig sang? Kan du beskrive, hvad den indeholder? Det vidste jeg ikke, jeg skulle, men det vil jeg da gerne. Det er en sang, jeg skrev i sommers, som handler om at komme ind i et sted, hvor alt er trygt og dejligt og fyldt med kærlighed, og man sådan ligesom glemmer alt det udenfor. Så. Og rigtig, rigtig smukt i den her anledning i hvert fald. Ja. Nina, du skal lige give mig et tip, fordi jeg har jo tabt et væddemål med Apollo. Ja. Han siger, at jeg skal synge. Og nu har jeg lovet hele Grønland, at jeg vil synge, hvis vi når de 2 millioner. Og vi er jo nået 2,4. Så kan du give mig et godt tip til, hvordan jeg kører den hjem? Ja, du skal prøve, selvom man er nervøs og sådan noget. Det kan jeg ikke sige. Du skal lade være med at være nervøs. Det kan jeg ikke sige til dig, fordi det er man jo. Så du skal bare prøve at være dig selv så meget som muligt og synge med dit hjerte. Du sang i hvert fald med dit hjerte, og tusind tak for din smukke sang, og tak for din, jeg ved det er dine studerende, der står her. Ja, det er fra Elinor Fisor. Yes, tusind tak. Vi stiller om til Apollo. Имааллаатасса хаалип канеқ еринарсорниссаминут илинниартинеқарпоқ калааллунаани арнат еринарсуллаққиннерпаат илааннит Ninap аторпаатасса соорлуqaatiginеқарерсоқ tvivl. Nu skal vi møde en kvinde, som vi faktisk har mødt før under en af vores indsamlinger for 2 år siden. Tässä massakkut arnaq naapitassarput ukiutmarluk matumassiorna haamaani katersuuniarnitsinni naapipparput taannalu piipip oqaloqatigissavaa piipitakanna. Qoyana. Tas apulluk oqaatiginerattuut ukiumarluma tumassiorna katersuuniarnermiaama peqataasoq maanna naapeqqissavarput aanani unnummut peqatigivaa suffiaara arna aviaaya unnumuama peqataasussaagalluarami nalaatsorluni liaviaaya ullumikkut napparsimalersimaami peqqissilluarnissaam kissaapparput kisianni Belinda Lange aanaalu suffiaara tamassa Belinda Lange novemberip Ramadani 2016 nimi tassangaannaq noqartoorpoq tassa krampilersuorpoq misissortinnermi lukingorna nalunarfiineqarpoq qaratsamigut krafteqalersimasoq nakorsattaamani oqaatigaat Belindap sapaatip akunneri tallimaannaat suli uumasinnaassasoq Rigshospitalimi qaratsamiut bilatsippoq qaamaterpassuallu Københavnimippoq nukkassarluni kiimortilluni qinguartartillunilu biffissaqsoorunami imaannaasimangeqaaq kisiani Belinda ullumikkut qanoq ippit ajungilanga иммаанаппарсимасуунера иманна акуеринигунгакку иманнеэққарсаатингеруйссуарнаярпара кисианнасааруналими уллуиннарни атуарфиутунгаатингут сулиақарнеритунгаатингут ассут мисигисарфунга ассороорлунга кисиатимерсараангама сунатамаасаорлу ақимаақатингиилерта та тимерсорне нукиссат нукитторсаатингисарпараассоруйссуа окко имаат таама инуусутсиалутит таама туллуналунаарфииннеқарнерит таама туллуналунаарфиитинникууллут қану илиллут ингерлариаққиппи тассами инуунеқану ингерлариаққиппа инуунериннарпара аллангортингилара илинниарфиссуарми илинниарпунга тимерсортарпунга налингиннаасуми кисиасаорналими киллеқарпоқ сунатамарми аама инуиннартуу аллатуут имаалиаллаанна алламукарсинаагилангасоор сунатамаа киллеқарпоқ кисианни паасиникууара суут апорфиуссанерсут qanorlu tackle qanoq iliusaqassanerlunga ja
nalungeqqissaarpat qanu tasami ilikkarnikuuat inooqatiinissaataama oqaluttuunnikuuarma aalaingersimasumik nukiniktigooraasumik annikilliuteqartarsimallut eqqarsaatit taakkua itisilersinnaavik ja uanni Danmarkkimingaanni utereeramamaanganuummut sunatama tassami sunatamaatsingoqqippara isikkaura nuttappunga isikkaurissimunga nukkappunga tassami nalinginnaasumu uteqqippunga taava illoqarfimmi naapittakkakka pilluarit peqqissisimanerni taava ua paasisinnaanangu sumingaanniik paasisimaneraat ila арлаани паасинникуунгилара паасисақарникуунгилага пеққиссиникууллунга соорнелими пеққиссерусунгаарама тааннила нукиссаруйссуармик тингусингами пеққиссерусуссуаангаарама тааккуа пиллуаққусисут имма уннукку иннарнерми эққарсаатингилераан кисоорнелими алиасуутингисарпакка кися иниссақартиллугу ила инуппассуувунгассигингитторпассуи ассигингиттуниар паасинниттаасақарпугут я паасисиннаавакка имма исиккорингаарама асукия кися я қуясарпунга тиссам таккуллутик тааманна пиллуаққусисут кис имааллаа аама паасититтарпакка сули ингерлаартунга сули пеққиссингиттунга Ja, i aften der har vi en gæst, som også deltog i landsindsamlingen for 2 år siden. I dag er hun her sammen med sin mormor, Sofia Arak. Og tilbage i november 2016, der fik Belinda V. Lange et højst uventet krampeanfald, og efter undersøgelser på Rigshospitalet fik hun den tunge besked, at hun har fået en ondartet tumor ved hjernen. Og lægerne gav hende omkring 5 uger tilbage at leve i. Hun blev opereret i hjernen, og mange måneder med genoptræning, kemo og strålebehandling og ventede den unge kvinde. Vi spurgte hende tidligere, eller lige før, hvordan hun har det i dag. Og som hun siger, så har hun det godt. Hun er stadig syg, men hun har det godt, og hun er kommet hjem og er begyndt at studere. Hun læser til skolelærer og dyrker sport og arbejder, og hun er travlt. Hun er svær at få fat i nogle gange. Men, så hun har det godt i dag. Det beklager jeg. Der er mange kort at holde lidt styr på. Så spurgte jeg hende også, hvordan det er som så ungt et menneske at få sådan en besked. Belinda, hun er kun 27. Hun var kun 27, da hun fik beskeden. I dag er hun blevet 30 den her måned. Nej, sidste måned. Og selvfølgelig er det en rigtig, rigtig tung besked at få. Og jeg spurgte hende også, hvordan man dog kommer videre med livet efter sådan en besked. Men med så meget andet, så lærer man at leve med det, og man accepterer det med tiden. Der er en ting, som Belinda har tænkt på, som har fyldt meget i hendes hjerte. Det er, at efter hun kom tilbage fra Rigshospitalet, der har folk haft den tendens til at ønske hende tillykke, fordi hun er blevet rask. Men det er sådan, at Belinda kan godt forstå, at folk ønsker hende tillykke, fordi hun ser ud, som hun gør. Hun har fået sit hår tilbage og farve i kinderne og fået muskler og ligner egentlig ikke en, der er syg. Men Belinda er stadig syg. Så selvom hun er taknemmelig for, at folk ønsker hende tillykke, så er det også en mærkelig, ambivalent følelse at have, når folk ønsker tillykke, fordi hun i første omgang slet ikke kunne forstå, hvorfor folk ønskede hende tillykke. Men Belinda er ikke rask, og det har fyldt rigtig meget i hendes hjerte, naturligvis.
Så det er også lidt en opfordring til at lige tænke sig om, måske, hvis man egentlig ikke ved, hvad der foregår, har vi talt om, vi to. Men unumut kisimingilak, Belinda unumut kisimingilak, Anna Sofiarak, amma illilagivut til. Kisianni taamaalitingata haidimut apulumullu utertussaagunarpu. Appipequanaruussuaq aamma Belinda Anavalu quanaruussuaq tassa Anava uterfineqqissaarput erniinnaq. Tassa me Heidi ernarsornissan noriorsuuniguut tan piviusunngert tussammussavat tamuaruyorpara. Ja amma ilinniartineqaraput qanu iliortut ernarsannertut. Jeg vil gerne have lov til at sige stort tak til Belinda. Jeg kan huske for et par år siden, da hun var med her hos os, der døbte jeg hende faktisk pigen, som smeltede alle vores hjerter. Stort tak til dig, Belinda. Tässä ukiumarlut matumaasiorna Belinda siullorn polatoriatu emaat ilaatu tässä qanu emaat kalassu taasanerparput kikkuttamarmik asalerpaat Belinda tassami nukittunera uneeqqarsaatigalu taamatut soorunami ila arnaq nukittoq inusuttunguaq nukittoq piumassusilik tässä quanaruussuaq Belinda assersuumik taamukkusanartigisumik illtunisiuaravit pattaasilarniarsiu Belinda tava emaat nummiginnasanginnatta massakkujavalаасsuugut paamiut attavaqarfiivagut Skype-pikkut. Vi har et Skype-interview klar. Skulle vi i hvert fald meget gerne have et hul igennem til Bamiut. Er det rigtigt? Ja. Pavia Rakliv Møller. Hallo? Hallo? Pavia tässä idisi Bamiuni amma angerlarsimafinnut matumut aningaasani katersuusorlu unnumut amma Bamiuningaani takuagut aningaastunissisiasi tamanna uqaluttuaralaaru kikkunukua katersisut. Tässä Bamiut nerifit Bamiut taavalu nerifit ikinitai takua ikertsigali katersivugut. Amma tässä tamatumasaniatiut amma pinkortitsillusi aningaasannanniarpusi. Orningarnaqarluartarpa taamaliortitinersi. Iya, bankortitigatta 37.000 tit iserput bankmut. Aperilarsakit Pavia Rakliv Møller. Oqaluttuunneqaratta illit assorsua ulapissaqqittoriussuusutit neriuffiu sinnerlugu sulilluartar tutingoor tamanna sumingaanniit nukissani aallertarpit Asikkiaq nalussuinnarpaqa 2012 anaanaga napparsmassin toqunikuami taamanikkut ilanginniarsaalin ilanginnikuunga siongal ilangukkut Pavia quanaruussuaq naakkaluamik taama peqatigatsigut taama quanaruussuaq ilissi suluniuteqarnissigut aningaasinik katersingassi taakku aningaasat soorunami atorfissaminut atorneqassappu tamannalu aamma pingaaruteqartoruussuuq illit isiginnaartoq aama suliperiarfissaarputit 36 37 38 musianerlutit aningaassanik tunisinissarnut tassa taaka inupassuit piareeqqapput illit illerpiaq oqaloqatigissarnut. Jeg vil også gerne lige ganske kort på dansk sige, at vi har haft hul igennem til Bamiut afdelingen, og vi har talt med Pavia Rakliv Møller, som faktisk er en af de flittige og frivillige arbejdere for Neriufik. Tusind tak til dig, Pavia. Der var massagut.
masuk bibi mut utak saud utak kat sopunga narum nilalagaluang bibi takanna. Qoina. Tässä oqatigaa pilinte unnummut kisimingitsoq aanaa Sufiaraama tamassa. Sufiaraama tamassa. Sufiataama inuusuttungua minnaungitsumallilaa ermutannik taamanappaamik eqqugaassimassumik nalunarfiitinneq ilinnoqanu missiginarpa. Tässä eqqumittumik ippasaullo ukiupingasqaangippu nuipaarfuniappaan pilinta pilatsippuniaqqumi tassangaana tappuunaaneqarluni taamanikkut maannayunqarpunuummi aamma panimma appaa tanmaknayunqarpuulissi kisimippunga uaila sansoornam qatangutikka amtaavanippu ilungersunartoruussuu tupannartoruussuu аалларпалламмассу таават пилитсипаллаллуни таава утаққивугу сапаатиакуннера синнилаарлугу налуарпут крафтиунерсуималуунниит аюнгиттуунерсу таанна утаққинер сапаатиакуннера пууюнгисааннарпара эққаамавараамма каперлак таккутерерпу тааманикку юуллилуорниллуми эққаамавара алтаанум аниллаллунга уллориаалиангерсимасу исигисарпара нериуллуга тасса таамат таусапаатакуннера qaangiummat сианерпут исингалутоқалуунниарлута тусарсималлут тассани исигивакка анаананилу синиффим тутиллути иннангас амта кусиннааварасоорлу кинаатсигут тупан нартоқарниарпу таванааноқарпоқ муа тусарнерлуппугут тава тассани тасса налунгилаajortoqartu тава ипақаата тасса исиги галуарпун кисиани пақаата қиссаппугут таава оқарпунга аюнгила ақагу орниссуасси ақангу ааллассугут орниллус таава эққамаваа пилитсин писсиили сунгуисимасоруиссуару атсиннингаанни пингалуаам пилит писсиилернссапаатсилеқартингилара таава икингутитсинни укиоққуллума писсиили паллаппугу таават ақангукку тасса орниппакка касторпум тикилерама эққарсарлунга орнинниарлунга тасса ресипитаалими соорсуи тассани синиффиминалассас кисинит батторуйуссуунга касторпум тикиллунга ниуффиортут анаананилу марлууллут наанакуунарлунга ассоруйоруйуганга таавасунаффаам питерсаарусиортима хуанартуми паниккут нукарлик увинсиннаюнгақарам сунаффа ернерлута таакуннерниарлута таава атаатсимуулерпугу тамангуатта меэққакка ернуттакка нингаарпут таава аамеққарсаатингивара уаан кисимеэққунгаанага пилинтап миннерунгитимангайоққаави аяава иллертаарпассуи аанаккоқатикка тамааса саасингивакка ааматааккуа уаттулли тааматтум накуусариақарсунга тава атаатсим катерсууккатта ассоруйоруиссуа илуақутингиварпу таанна аамалу илангуллугу эққаруспаа тааманиккут наппарсимаалермат тимерсорторуиссуу пернгуттакка таамарми маани нуумми тимерсортарторпассуит катерсиссунниккууаат ааппа тааманиккуккуутак
ангерсуниаггерпо манна илуатсиллугу quttavinginiarpakka nuummiut aamutimersortartorpassuimaani ikiussimammata aama iluliarmiut aama taamanikkuimikkatersappu tamakkuassersuanu kittorsaatingisimavagut ingerlaqqinnissatsinnut minneorngittum pilin nappaat akueralungu nakuullunilu tupinnaqaa nakussatsittarpaatigut tamatta taamattumi suli voqfammial piarseqarluni imma nakussatittarni amma имаат оқалоқатигиккатта тассанилаа оқаатигиват пилинтап таамату налнаарфигитсингаа такингорнаюуллисиуллеқ иммикку иттуусимасо тасса танмаккимиулсиорпугут тааманиккут quyanartumik soorssuna taama aaqqissuuta pornakaam tappaanayaakkuit kisianiun tassiuullernikkaavisuguang ulaqutariit pilinta aataava ilulissanukiut sassitraausinnerlu iulimaaniunikuungami taamaattumik annertu assuyuullisiartaratta aamma meraanerminni pingaartersuutigisarturusuamikku aatartik taamani iulimaaniusarni tamakkua tamaasa nakooqutigivangut nuannersu atorsimasangut nalungilarpu inuune imma ajungittuma ingerlassimagaangatsigu atorsimagaatsingaami kisaqarnerusarlu tassiingittum aamaloqarfingisuartarpakka tassa asanniinnertu pinnaqutigivaanungunni ajoqami allatulli аннертугу тунниуссатиллу тассули аннерусум писарпугу таамааттуми тасса ингерлавугут уппернер асаннииннер нериуннерлу аторлугу миннеоргиттуми ангутара таамат накуутингимми нуманнаартигисарпар куянаруссу илум оогунуна куясуссаасуут куянаруйоруссуа уннум пеқатаассинаагас нукиттоқааситу пиннақа куянаруссу. Jeg kan lige kort fortælle, min stemme er lidt. Jeg kan lige kort fortælle det, Belindas mormor Sofia fortalte. Det er jo, jeg spurgte, hvordan det føles, når ens helt unge barnebarn får sådan en besked af lægerne. Og det er jo selvfølgelig en rigtig, rigtig hård besked at få. Og Sofia fortalte, at hun fik beskeden, og dagen efter så ville hun bestille en billet og skynde sig til Danmark. Og selvom hun har bestilt billetter mange gange før, så var det helt forvirrende, måske på grund af sådan stor forskrækkelse. Men hun havde regnet med, da hun ankom til Kastrup, at hun skulle hen på Rigshospitalet for at se Belinda, men var blevet så dejligt overrasket over, at Belinda selv stod i lufthavnen og tog imod sin Anna. Julen efter, det er faktisk 3 år siden, var det i går, at Belinda fik sin operation. Og julen derefter var jo også en speciel en af slagsen. Især fordi Belindas Sofias mand, gennem 36 år har været julemand i Ilulissat, så de holder altid kæmpe store jul. Og gennem en landsindsamling, bare en indsamling, der blev det muligt for Belindas kæreste, daværende kæreste, og andre familiemedlemmer at komme til Danmark og holde jul med Belinda. Og det takkede Sofia også for, mens hun lige sad her. Det Sofia også sagde, det var, at det er jo en rigtig hård omgang, og det er utroligt svært, men også ufatteligt, at Belinda har så meget styrke, og hun er så stærk. Ja, det var vist det grundlæggende. Men tusind tak, fordi I kom i aften. Meget stærkt. Og så skal vi tilbage til Heidi og Apollo.
Pilindamut Sofia Andersen tässä pilindap anavanut qoyanaruissuaq. Haiti tässä algoam siularissumapput inupassuit. Qassunaat qoyalaqqarsaga uwa pilindamut aamma Sofiamut qoyarusuppunga aatsaataama killitsinartigisumik qoyanaruissuaq nukittoqaasi. Nu må du gerne sige det. Nu må jeg gerne sige ja, nu det. må du gerne. Der er nogle donationer her fra forskellige mennesker, som bare venter på at give penge. Jamen altså, skal vi ikke bare lave en fræk aftale, os to? Du tager En imod. fræk Jeg aftale. holder mikrofonen. Wow. Yes. Yes. Det gør vi så bare. Der er så mange, så siger Peter Kronvold Samuelsen. Det kan klokke dog til, og nu må jeg også så beredelsesmand. Beredelse. Til mere på sit Peter Kronvold Samuelsen, med at det er såna i det samme, med at så det fra fiskninger ned. Der har man dunnet så også, som hvis når du vil lave ugivet, der har man taktus. Så nu er noget op på så det fra fikbud. Gående i AS, am ugiommanna, der man at give en anden mod i nye akatien hvis jeg har ret mod bereddelsen nammet. Under så bare jeg kunne sudisut sinad hjemme Getersueniartisimaut Getersueniartisimaut der kunne aningaasat asiingittutiu iliusaqarluni tassa pissarsianeqartut 41.686 kroner 50 øre jupput. Wow. På en altså mingani Getersat sudisut Getersat 41.686 Tässä nu naqarferaanguan pankkortittinerit kiffartuusium sisimiuni akittortoorsinerit kalaadiminerun tuniniaanerit qalipakkan tuniniaanerit ila tuyuudunnik qilattakkanik tuniniaanerit taamat neleqarpu taavalu sulifeqarfiup siulersuisut siulittaasua ta uqaatigissuaa tassalu ukiormanna ungatilaqassu Amma 100.000 tinik tunissuteqarpuut. Yes. Koini. Tamaalissuta katilluit 141.686 kroner 50 øre. Qoyanar. Qoyanarussuaq. Suli ayuk aningasin sigumiartutik aksartut. Kuda. Qoyanarussuaq maan amilis peqataangassi. Ja, det er godt. Emma Ingadora. Emma Mani Butch Amil, du er så slut. Ja, Rockwinden sinarlu, der bistarattanum at der timit der. Du nysrausussimau armsoornami. Kasasuinian nosuarmut. 25.000 kroner. 25.000 kroner. Der var lu. Christian Amma. Emma oqarituariunina minat. Islam siakkim sigumiarputit. Ja. Amma uakunnaanimingaanarput. Ja. Qullersaqarfimmingaanni tunisasiorfimmingaanni kilisaatilingaanni illam katersui simappungut. Ja. Qanu aterapit Christian. Du det kunne sige set sylfarfimmingaanni tassa 50.966. Wow. Præcis 60. Men der kan du komme 76.000 kroner i at. Og han har jo så kunnet minga net. Det er at officer put der man mig am actually. Inuit i det samme natt nu mod am i der godt at der kunne til på dorti. Ja. Så under 50 kroner, Christina Møller i Bjergsummingaanit ilisin abutakkusa. Qoyanarsuaq Christina Møller. Christina Møller. Ja, det er am at officielt. Altså han har putit qoyanarsuaq. Qoyanarsuaq. Jeg vil også gerne give 50 kroner for vores familie. Wow. Tusind tak. Tusind tak. Hvor er I søde. Qoyanarsuaq. Det er godt. Ni går finde til amma. Aninga sin 100 kroner nægge der på. Ingen amma. Emma, det kunne sådan 100 kroner nægge til mig næsaftet. Mange af dem til. Yes.
Hvor Grønlandsbanken min gang Grønlandsbanken 2000 der var Grønlandsbanken med solisuten men biomasse til men det så 13.173,5. Hold da op. Du nævner Gertrup. 33.173 kroner og 50 øre Grønlandsbanken med solisuten net. Ruanaros så. I kunne lige nok der det så at kan så sætte ind ud af i den rutine så. Ej, uobanker. Ja, uobanker på egen. Royal Arctic Line. Ja. Og velkommen her. Tak. Ja. Mange tak. Ja. Det er en fornøjelse. Ja. Og hvorfor har I så valgt at donere til landsindsamlingen her i aften? Det er fordi, for os er kræft jo noget, der vedrører os alle sammen. Og det er Jakob jo også et levende bevis på. Jeg ved ikke, om jeg må sige det, men altså, Jakob går jo til kontrol. Det, det kan være, at du selv skal sige det, Jakob. Altså, hvordan du lever med det. Du måske dele din personlige historie med os. Gerne. Jeg har kræft i det ene ben for 6 år siden, og det har så spredt sig til begge lunger. Men jeg har det godt. Står op, smiler, det er det vigtigste. Og blevet opereret 6 gange og fået en masse stråler og kemo. Men har det udmærket. Man er ikke rask endnu. Og du ligner også et livsstykke. Jamen, og I kommer i en rigtig god tjeneste her og har en donation til os. Ja. Det, sådan? Det har vi så også, ja. Fordi vi lige et øjeblik. Ja. Jeg skal lige have noget på grønlandsk her angående Jakob her. Det sagde Jakob Oraluktuara Sædrummeut Rødlagtiklande Sulisor Klaspidderta tuo. Tässä Oraluktuara Sædrummeut kraftidersimasluni. Kisien tässä ukiut ingerlanaani taanna kraftia puanutiaruassimavok. Tässä ajungikkaluarpu kisianni tässä atorsaasumik inuuq taamatut oqaatian pittaaneruuq tässä Jakob am tunusorsuttunut peqataangami tässä adagu takuinariartiit qanoruna aningaasat amerlitius medmindre du har lidt mere at sige. Jeg har ikke så meget andet at sige, end at i år har vi gjort noget andet, end vi plejer at gøre. Altså ligesom vi har set medarbejdere i de andre virksomheder samle ind, så har vi for 2 måneder siden startede vi også med at lave quizzer og kager og boller og håndarbejde og alt muligt andet for at samle penge ind. Rødlagtiklande mingaanit aama katersinearlut assingittorpassuarnik iliusaqarsimapusoorlu emaat pooluliorlutik kaangiliorlutik allarpassuillut tuniniarlu taamaillutik tassa sulisut katersissimapput. Nu kan vi ikke trække den længere. Nu kan vi ikke trække den længere, nej. Så vi fik det ikke rigtig check med, Jakob. Nej. Jo, her, det er så bidraget fra Royal Arctic Line. Det samlede bidrag fra medarbejdere og selskabet og sponsor og lidt salg af gamle møbler og sådan noget. Wow. Og det er 84.212 kroner. Ja, nemlig. Werner Harmingen, tusind tak for jeres store indsats, og hils kollegaerne og sige tak for os. Ja, og god bedring, Jakob. Ja. Tässä Royal Arctic mingaanit pankkimukilarnia ukua pankkimut ikisassaangmat uaparingallassuak tassu 100 kroonit emaat siulittaasumut tunniukkumarpagut taakku maan arlaannissortaaka emaat piareqqavuq kisiannim taava tassa nalunaaquttab akunnaani uani tulliuttumi eqqungassat tassa qanoruna qilalukkap mattaa 25 kilo taana 5.000 kroner nataqartoq taulu kaffiliut moqamaasta taana sisimiuni sulfaqarfiup kaataq LAPS-imit tuniussaq 1789 kroner nataqartoq taula atuangaq svantip niperuyorut ai juaka lypartimit suliarinaqartoq taamatullu titartakkat marlu Christopher Petersen-nimit suliarinaqarsimaasut uani nalunaaquttab akunnerani magitsutiнгaagut taulu tassa emaat uunga stop mut nassiusismasoq 1880 nassiusismasoq ajungaasoq ukuning mattannattoq usornaq 25 kilo mattak taulu aama kaffiliut taulu atuangar taulu aama titartakkat tassaaroq aviaja Sandgren taanna qaortuminngaanerpoq. Vi har en timekonkurrence her, som vi lige har
Sangren har faktisk vundet 25 kilo mattek. Avia Sangren er fra Kaortok. Hun har lige vundet 25 kilo mattek. En Mokkamaster, kaffemaskine, en bog, Svante Rødovre dig af Joachim Løbert og 2 tegninger af Christoffer Petersen. Avia Sangren piltuagut toit tässä taikkoa idinnut nessiun raumaakut. Täällä tässä toqqamajunnarssuarsi imaat tässä me utlumikkut maani kraftimut tungasumik taskatersuuniarpuut piipillu issiaqatigivai neriuffiikattuffiisa siulittaasuat taavalu aamma peqqissutsumut naalakkersuisoq Martha Abelsen piipitakanna. Qoyana apulu oqarnaatuut tassa miitsuffia tamassa qoyana takoqqippugut taavalu peqqissutsimnaalakkersuisoq Martha Abelsen amalli tamassa qoyana la illita aggersarnikuuakkit nalunginnakku peqqinissaqarfillu neriuffillu suleqatigiittut qanoruna suisi tas pingautseqarpoq peqqinissaqarfimmingaani aamnaalakkersusut pingaartittoruussuara toqqaannavittumik susassaqartut suleqatigisarlugut neriuffimmillu ismaqatigisteqarnikuuvuut ataavartumik ingerlaavartum ataatimeqatigittarniarta killiffisioqatigiilluta tassami sinaakkusersuisuvuugu inatsisinik aamma atukkanik pitsangorsaayuarnis naalakkersuusuningaani pingaartittoruussuarput taamaattumillu toqqaannartumik napparsimas peqatigiiffi assigiingitsut uaniluneriuffik qanittuararsuarm suleqatiginissaa pingaartipparput maaninunatsinniuppat aam tanmarkimiittut peqqissariartortartut eqqarsaatsialu Ilisimavara ukio affappa tasami ataatsimeereerpusi taava anguniarunarparsi ukio affakkaakannерluu naapittarnissarsi sunaan anguniarluu taataamat naapittarniartusi tas nalunaqanngitsut neriuffikkut kraftens bekæmpelse Danmarkim qanittuarsuarm suleqatigippu nunatsinni peqqissartut taavalu Danmarkim aam peqqissartartut kraftens bekæmpelse peqatigalugu arlaatigut qanoq pitsaanerusumi inuttu atugaqarnissaannik Danmarkimilu sulinniutaareersut aamma kalaallit peqqissariartortut kalaallit peqqissartu angerlarsmaffianniittut arlaatigu iliuseqarfiisinnaanerlu ataatsimorta suliaqarpugut taakkunung aam oqilisaataasinnaasuni taamiitisuffia oqarfiikannernikuanga arlaan unnummut saqqummiiniarluni ilissi sulisutiinikuusarsi uanaluuippaasuna pineqarnersoq pissangagaqa tusalaartigu qarniaga ja tässä juunimi kattuffim ataatimersuarnerm siulersuisungornutaat pistoorseqatikkalu taarumartaamma ilaanikuu ataatimersuarnermi tassani ismaqatiginikuu kiu affakkaarluunaa pittasasugut am eqqaagerpaa aamataani ingerlapparput массакку сулиссутигисарпут соорлу эққаареераа танмаркиминаппарсимасут арлаати иккиорсиисутеқартарниссаат сулеқатигииллута танмаркими пиккуриссааниссат ааллартиннеқарпут калаалсу оқаасиллит тассамуу агуниагариварпут наппарсимасоқ крафтерлуни калерриннеқассагуни пингитсуунгиуллуни илақартариақуп кисимитиллун оқарфигиннеқассангила тааналу наалаккерсуу сулеқатигалугу пиккуриссааниссат крафтens bekæmpelse илагалугу имаат сулиас ингерлаппарпут такку ja Martha, så tager vi den også lige på dansk. Ja. Jeg har jo også, vi har jo også indbudt dig af en særlig grund i aften. Vi ved nemlig, altså jeg ved nemlig, at der er et samarbejde mellem Departementet for Sundhed og mellem Neriufik. Kan du uddybe det samarbejde for os? Det er vigtigt for os i naalakkersuisut altid at have et samarbejde, i hvert fald med organisationer, der har direkte kontakt til patienter generelt.
Og her er det i samarbejde med Neriofik, som er rigtig godt på forhånd aftalt, at vi minimum 2 gange om året mødes og drøfter tingene og vurderer tingene sammen. Fordi vi kan ikke i naalakkersuisut gætte os frem til, hvad det er, der vil være bedst for patienterne. Der får vi rådene fra og anbefalingerne fra Neriofik, som fortæller, der er de ting, som I bør være opmærksom på. Og det, altså, den dialog er meget, meget vigtig, og den dialog fortsætter vi med. Som du nævner, så har I møder, altså målet er at mødes hvert halve år. Hvad er det, I så holder møder om? I juni måned, hvor der var generalforsamling, var jeg også med, og der aftalte vi, at vi vil have et mål, fordi vi ved, at Neriofik har et rigtig godt samarbejde med kræftens bekæmpelse i Danmark, og departementet har også et rigtig godt samarbejde med kræftens bekæmpelse i Danmark. Men når vi ved, at vi har så mange patienter, der tager til Danmark for at blive behandlet, og vi har et grønlandsk patienthjem, så vil det være nærliggende, at vi også giver tilbud i samarbejde med kræftens bekæmpelse, at en der kommer herfra, altid har en i Danmark boende grønlænder, som så kan komme på kursus, og det er det, Mette Sofia lige har fortalt. At, nu afslører du mit næste spørgsmål. Okay, ja. Men det er fordi, jeg ved nemlig, at jeg har haft et eller andet hemmeligt projekt, som jeg ikke måtte vide noget om. Og jeg har været så spændt. Så nu kan du starte forfra. Hvad er det her hemmelige projekt, I har gang i? Projektet går på, at kræftens bekæmpelse er utrolig god til at samle en masse frivillige sammen. Frivillige til at støtte folk, der er syge og er besøgsvenner eller er samtalepartnere. Og der er mange projekter i gang, som vores grønlandske patienter, der er i Danmark af længerevarende karakter, også kan gøre brug af. Det, Mette Lisa har fortalt, det er, at kræftens bekæmpelse, i samarbejde med dem, vil vi gennemføre et kursus for i Danmark boende grønlændere, som man prøver at finde nu, til at være sammen med patienterne, når de skal have samtaler, eller skal have besked om de er syge, eller om de er raske. Så man ikke sidder der alene og får beskeden. Ja. Så bedre forhold for kræftramte og for pårørende også. Det er målet. Dates angoniaga hvor kræftimik erqogasut ayu desami bitsangors adugasaritstat ayu bitsangorssasut taavalu kisimillunnalunarfiit toqartassangitsoq angoniagautaanna. Tava Heidimut apulumulluutiqissuut. Qoinarussua peqataagassi. Lissile uuntarpuen. Amma uut Neriofik at fysiulittaasua tavalu amma naalak toqqissutsumu naalakkersuisoq qutsavingeruussuarpuut massakkut qarortumut attuveqarpugut tassani attuvingaarput Bodil Højer Jensen. Hallo Bodil. Hallo. Pingasubut. Du sanorpaanga Bodil. Nami. Ja, pisarvatsi. Qoinassusia tassa qavortumi illuqarfial assigaluit aama ilissaangersarsmaffinni matumut alingaassanik katersuusi neriuffiit katersuuniarnersuun atitillu tamatut aama pinkortittillusi qanu tamanna ilissi sulniuterseqanu ingerlava Illum siarnaarningen angisaqarnigeruutta pinkortitsigat tunississun hujarusukkuut aamat privaatim tunississunut niivartarfil privaatim ingerlasi taakunik tunit angisaqarpuut 37.000 sinneqalaap 37.000 sinneqalaap tasqavortumik 37.000 sinneqalaap tak qoinassusia Bodil tassa Højer nalungila ilissinni massak katerisemarpusa aammalu maalinnaallusi taamatut suliaqarneq
Ilnammin inuttuqaatigissagu qanu ilin pingaruteqartingivat Tas soornam am wa annaasaqartarnikuat angeeqqaak uanammin am imaat kraftim imaat napparsmalluti am tukunnikkuugammik ikinguutera am kiman am annaasaqarpu imaat ikinguutinni kisen tas ua katillui uki 15 missaani uqaloqatiginniittartuugunga taavat ukimanna imalini qaamut ataasingorpoq narsamik katerisimaarluta uqaloqatiginniittarpikkorissarneqarput quyaruutigeqaarput aningaasarpassuit taamat katersorneqaraangat uagittun aama nakkartarmata ilaai qaneqassu qaamaasaqarnerullu ikiusinnaagatta inun allanu tassa imauqarsinauqqaqortumi oqaloqatiginnittartu toqungayannikkuugaluaqamik imattut soorlu aamue nukissatsin katersuisariaqaratta ukiimanna amerlanerulluta arfinniliulluta imalin tallimaalluta narsami pikkorissarpuut qaama taasingorpoq assorsuarlu pissarsilluarluta nukissatsinillu igerlaqqissinaalulluta Bodil Høje Jensen qoyanaruussuar taama peqatigaluta taama oqaluttuukkatsigut aama siunissami sulilluarnissassinnik maangaanniit kissaappatigit tassa aningaasat sumulluunniit tassuulluunniit qanorluunni amerlatigisut atorfissaqart tinneqartuarput illit aama suli peqataasinnaagutit 36 37 38 sianerlutit call centerimiipput inuit idisarnartorpassuit ilaatigut taakkua ilaat oqaloqatigalu suli aningaassanik tunississinaagutit call centerimiippoq suleqatinga sanenerisaaluara Heidi dagen susoqaami Ja, das uangamassak callcenterimipunga unalu angut imma ilisarnarneqartoq Erik Jensen naalakkersuisoq illit pissanganarunarulortunik oqaloqateqarna nummiorulorluni. Erik Jensen, du har talt med en rigtig spændende person, som har en meget spændende historie. Masiullum kalaslisuttanna. Oqaluttuarilaarukku. Tassa sianertorpassuupput sineriatsinningaan tapersersuisorpassuut aammalinaasorpassuupput kisaaniaamma uani maluiniagassaawoq uannut aamma attaveqartut immalun oqoloqatigisama ilaat tassaawoq kalaal peqqissartut illuaningaannik peqqin qanu oqassaagut peqqissarlutik massakkut qalnaalunaan peqqissariarnikut taakkuaama malinnaappu toqqaannartumik taulaama tapersersuillutik aama katersiniaasimapput tassa uningasut peqqissartut pertili lumplai tassani akiusaafim tiusaqataalluni peqqissartut assiingitsut uningaqatini katersaqatigisimavait Marius Frederiksen taa oqoloqatigivara Joannalu taakkua tassa 2019 kronik katersorsimavait Danmarkkamingaan toqqaannartum massakku malinnaapput aama Imma oqaatigineqarsinnaawoq siullersaani taamattoqartu patienthjemmimingaanni qularnangilar tassa ilisimasaqarfivallaangilaa oqaluttuassartaa kisaanni isumarpaa taakkua massakkut malinnaasuk kisaluaama assiingitsun peqqutiqarluti tappauni Danmarkkimi taamatu inissisimasut aamma malinnaaviiqqissaarpaatigut sinerissamiam malinnaasorpassuaqaaluartoq saama nuattaavataan malinnaasukua maluiniagassaamata taulaama taamattapersersuimata neriuffimmut assut uumamik pisumik attortinnarpo attortinnartorøssuurt. Nu er det altså ikke sådan, jeg normalt giver kys på levende live-tv, men Erik Jensens historie er simpelthen så rørende. Patienthjemmet i Danmark, de er nemlig med os direkte. Det var dem, der fik det kys. Og historien, den sidder Erik Jensen med. Fortæl os, hvad det er, du har hørt her til aften. Jeg fik et opkald fra en patient, der er nede i patienthotellet nede i Danmark, eller patienthjemmet, som hedder Marius Frederiksen, sammen med sin kone, Johanne Frederiksen. De fortalte så, at der er en patient, der hedder Bertel Lumplad fra Sisimiut, som der er nu pt. Nede i København, har taget initiativ til at samle penge ind blandt patienterne. Så de har så samlet penge ind på 2.019 kroner, som de nu har doneret direkte til Neriufik i Grønland. Så det følger med direkte fra Danmark af, så I må meget gerne sende den en varm hilsen og ønske den alt godt fremover. Du selv skal gøre kameraet der.
Ayunginnerpaami kissaapassi peqqitilluarnissassinill kissaalsi. Apollo, du skal lige interviewe et par stykker, fordi nu har du jo bedt mig om at synge, ikke også? Ja. Det er jeg altså nødt til at forberede mig på. Jeg har 2 cases, du skal interviewe. Du skal ned til Pele, og du skal over til Ellen. De har nemlig nogle rigtig søde historier, som du skal dele. Nu gør jeg mig klar. Hvem skal jeg starte med? Det er udaqtisa Pele omnevda. Det er illit amma suli periarfisarputs mange callcenter mot sianernissarnu. Det er 36 37 38 mot sianeruit. Assersuutualu Pele Broberg oqaluqatigisinnaava tassungalu aningaasanikkunisillusi. Pele Broberg arlan oqaluttuassaqarput pissaanartumik. Ja, tässä inusuttagu am peqataarusuttoriugami uan katersuiniarnerm nuanneqqaat uani assersuutippiingasut taalaarusupakka tassa siullertut 6. klassi amanersua atuarfiani katersuisimammata tassani 2032,5 kronemik tapiisimallutik katersuinermut. Pattaatikuttorniarsigit. Taakkunuanneqa aammas inuusussiaruttuinnarluillu tullia Esmeralda Gabrielsen aqqaniliinnernu ukiulik 1.124 kroner am katersisimaasoq. Kak aqqaniinnernu ukiulik. Oqaluttuarivaaqanu iliirlunun katersisimanerluni. Taatani kiorsigalungu tasiusami kasuttuisaqattaarlun katersivisimasoq. Wow, puanaruyorussuaq. Taava nakhasiullungu Nivi Andreasen malinnaasimasoq. Taava ataatata siarngukka paamiunit sisamanik ukiulik 200 kroner tapiisu. 200 kroner. Sisamanik ukiulik nivi puanaruyorussuaq pikkoaqaatit assut. Nuanneqaat pikkoaqaat. Tässä am ilissi nivitut pikkoot tässä nivi mingaanniiqanu ajornerusavisi 36 37 38 sianersus taakku makku maani call centerim issiasut arlaat oqaloqatialu tunioraniaratsi masakkut Kiina ilisarnartoq aamma ornipaa aayuna Ellen ilaami mikkullarsimik oqaluttuassaqarputi tässä misingisaqarsimaanga vigtsunamita. Tässä alutornartoruissuu taamatut inuit asiingittorpassuusiarnguttut unnummut attortinalaarpaama nukappiaranngua aqqanilin ukiulik qaanaamingaannerso aarne nammin katersamini 100 kronenik tapiillunilupimmat taavalaamillua tungaani aamma ilaatiu psykologer aamma kraftertunik ilaatiu aamma sullissisartor Malena Løber 2000-tinik tapiuteqarlunila aamma pimmat asunuannaarutaappu taamatut annikikkaruarsinnaasut annertanersinnaasullу tapersiis nuannaarnarpoq attortisimaarnarpoq puamasunnarlunilu tässä pattaasukuttorniarsi taakkumeeranguit ilaasuu tässä aamma immaa nammin pissaraluanguaminnik immaat maamakuussiutisaaluaminnik taman pitsaanerusumut atungassinik tunisisartut aammalunnarpu taan aamqangarsuarl taamatut taamat ilaa pissusutersortaartut takusarpugut ilin qoyanaruuruussuaq so ilisilu takuat tässä 2 millioner sinnerluit aningaasin katersernerkuatta taavalu 2 millionit aguutsigit haiti ernarsorniarlun norjorsuunikuugami tanna tässä tassuutusaaqarfiissaarput nu har vi jo rundet over 2 millioner kroner og hvis vi nu i aften rundede 2 millioner kroner til indsamling, så har de jo lovet, at hun vil synge, og hun kan jo ikke slippe fra det nu. Der er ikke, at det jo at uopbørpirken kaluarpaa kisianni tusarnaalaariartiu haide qanorerinangittiginersoq qanorpikkuutiginersoq lad os lige høre Heidi synge. Jeg ved ikke hvor godt hun kan synge, men det kan Heidi. Asasakay ipag
Tag den, Apollo. Nappaassuup tamatta nalaattarpaatig tapiissuteraruit kraftimik eqqugaasunut qanigisaannullu iluaqutaassaput sms'erit stop a 1840 rejsegavekortimik eqquiniaqataallut sms'erit stop b 1840 sneskuuterimullu eqquiniaqataallut sms'erit stop c 1840 biidimillu eqquiniaqataallut Du kan jo synge. Undskyld, jeg ikke troede på dig. Altså, jeg gjorde det, fordi jeg var hårdt presset. Ja, vi har jo rundet over 2 millioner, ikke også? Man kan, hvad man vil. Ja, nemlig. Men vi har rigtig... Jeg skal lige have den der, får jeg at vide. Yes. Vi har rigtig, rigtig gode nyheder. Vi har faktisk slået en rekord. Ja, jeg ved det godt. Det er helt vildt. Og det røber vi lige om lidt. Er det meningen, vi skal sige det nu? Ja, takket at når jeg får nu der man kan slå katastroferende katastroferende og kaluttoasanerne i mig at der man ikke sin amerklætisen katastroferappo. Maluke vi jo Michelin Kosovo. Ja. Gimmickar søkker bedre. I masser af ingen roller. Hey, no, det spiser nok du meget. Det så at galasligt rekord til det samme. At synge det ikke am Katarsinum am rekord til det så. Det kunne se vi se. Lad os se. 3.170.000. Wow! 707 kroner. Der går vi den mutaira. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige, og det var klokken 22:40. Nemlig. Suli berær vi start på, der går i lagt besætlu. Det ser nok sin navn 36, 37, 38 mod. I går en call center mod. Imaginer Suli amerklændende. Der er mange grunde til, at det der beløb kan blive højere, og der er god grund til, at I skal blive ved med at sende jeres donationer. Callcenteret har stadigvæk åbent. De har nummer 36, 37, 38. Så lad være med at stoppe, fordi vi har slået rekorden. Tænk på, at de penge, de kan bruges til rigtig mange mennesker, og jo flere I donerer, jo flere mennesker kan vi hjælpe. Det går aningaset amerklændende. Suli napparsimasunut. Iluaqutaasinnaasut amerlanerit tassa sulipingilertussaau taamailsut napparsimaasut ilaqutaallu amerlanerisut ikiorneqarsinnaallutik haami 3.170.000 kroner 707. Wow. Kusanak. Ja. Det er så flot. Vi har slået en rekord i aften, men vi er slet ikke færdige endnu. Vi slutter først kl. 11, så ser jeg få sendt jeres donationer ind. Vi er klar med endnu en stor sangstjerne. Vi er sangstjerner. Vi kan godt lide at sådan reklamere for hinanden. Du barna. Elisarissana pingami ilani sumina beqi sayalu وقفي إلى غسوك الوابيني سليمان نمو ويرسي مناتي
Kutsavingaruussuar qarput tupaarnak katersuunnum takuit 3 million sinnerluit 3,180,000 tingaasui katersorpugut qanu oqasertalersinnayu tamanna soorlum tusarluorikaartius Dejligt. Ila. Nuan. Ja. Illit maan peqataagutit qanu misigissutsikku ilinnut ippa taamatut maani katersuinaarnersuarmi peqataasun tassim misingissuserpassuи qaffakaaput ullumi aamma imaat napparsimasullu oqaluttuarneri taavul ilaqutaasullu oqaluttuarneri tamak ilinnu qanu sunniuteqarpu tamakku eqqaasi amерлaqaat tamatta annerusumminnerusumilluunnia aam qanigisatsinnerlaatiu аққусаақарникууп таамат илаатиу аннаасеқарлут илаатиуллу аам пеққиссисуни соорунами атсаа аперинеқалингилангмаани аам укиукингул илаа пеқатаариарама нахаарнавиангилаг нахаарнавиангинам пеқатаавунга таассиматсиилианаа колсентерин пеқатаасерлунга арлалериарлунга соорунами тупарнимаснаа аам аппау маат наапеққиттуарлаани ila kuenaruussuaq aam ernarsorfigatiut aam ilissequenaruussua tassi ingiortaa tassa neriuffiup bansi emaate pattaasukuttorniarsi Heidi nassak illit laakin nikorfagutit inummik ilisarnartupilussuarmik nikorfaqateqarlut Yes, massekkut saninniittoq aajuna imma ilisarnartupilussuaq oqaatigisinnaavara 1966 sim inungernikus. Kalaallit nunaat ittuat. Kim Kielsen tikilluarit. Quyanaq. Den nydelige herre, der står her ved siden af mig, han er født i 1966, og det er vores formand i. Så jeg er egentlig sådan lidt nysgerrig på, hvad det er, der lokker dig herinde i studiet i aften. Uani oqaatiiqqaarusuppa sinerissami katersuuniarterperpissuut tastaakku tulluusimaarnaqaat tassami nunaqqatigut imma amerlanerit misiinikuat krafti qanittum eqqigaaltik tassa ilaqitaasut ikingitsit аллаллу таамат эққигаагаангата таамааммат таамат катерсуиниартеқарнера ассут туллуусимаарнарпо аама аттортиснеқаа калаал иллуут таппууни исерлуу қани таппуунит атиақартаам такиллигит таамааммат нукеруиссуарми тассани pilersitsqalerpuq aningasorpassiu katersinernaani. Kim Kielsen han fortæller, at han synes, at den her landsindsamling er en rigtig vigtig begivenhed. Det er noget, der rører os alle sammen. Det er noget, der berører os alle sammen. Men der er en lille historie bag. Der mange rapporteringer som tunniserusullutit. Der er imam og quluttuarilaarsinnaagukku. Uani aningasin suunam tunnissiartuuluppunga. Uani naalakkersuya taasiakkaat eqqarsaatigali ilassinninnerm tungatillu kontuuterarpuut massakkit oqarteqartaami naalakkersuyi siultaasua kikkitamaas qulangeqqigaa naalakkersuyi aatsaal massak oqassuunga qulangissuukka naalakkersuyi tamarmik ilassinneqqussuakka assinganik uani taamut peqqulluit una ningaasataanna saqqimmiikkimaarpaa taa naalakkersuyi sinne tamarmik taamat tunniisaqarimarput Taamakkami. Takoreartigu qanu nassataqarnerlutit. Yes, 5.000 kroner, Kim Kielsen. Quyanaruyuruissua. Amma oqaatigilaasavara. Kim Kielsen tyylyssua una atugaa. Kraftimik eqqugaasu amma nalungisarput amma. Suka Frederiksen. Tassa nuussagaa suka nuussagaa atsa unnummut puujarpaa siulleq tatsilaarakku taamuqarsinnaunga imma puulakuyunnermik kisian tatsilaarpaa taanuka 66 puula nu taamik sanaappaanga uia talu qalipaat taan toqqarpaa assut nuannerpuq. Suka Frederiksen har brugt tid på at strikke den her trøje, og som de fleste sikkert ved, så er hun også ramt af kræft. Men Kim Kielsen, han har først åbnet trøjen her til aften. Den første, hun lavede til ham, var lidt for lille, og han siger det, fordi han var lidt for tyk. Men så har hendes mand, Sukas mand, så valgt den her farve. Så tusind tak til jer, og tusind tak til Kim Kielsen. Ja. Una pankitsin idiartusavara itunga
5.000 kroner, naalakkersuusutiilut taasuannit Kim Kielsinimit tas noyorsuuta tas eqqamassoorpu tas naalakkersuus allat naalakkersuus qassiuppat ta Erik Jensenni Vitus Røgitsoq Carl Frederik Danielsinni Martha Abelsinni amma kinapuerpara Alune Bakker tamam 5.000 kroner med am Tunisiussangorput. Men det er aldrig at se. Det kan være, at jeg hurtigt skal fortælle, at den opfordring, der faktisk kom fra Kim Kielsen, det var, at resterende af naalakkersuisut også kommer med sådan en her check. Så det vil jo se ganske klædeligt ud. Det håber vi. Der var. Ja. Immer ligesom at rende af bedre væk. Der var. Men så godt gik godt og god præmie andet hvem er vinderne andet gik god sådan og sut er Greenland imod gavesjekker 25.000 til Nadette imod. Vi skal nu finde vinderen af gavesjekken på 25.000 kroner. En gavekort til Air Greenland. Ja, et gavekort til Air Greenland. Vi skal høre, om vi har en vinder. Hallo? Hallo? Kinamitawana oqaluukkiput. Og mens vi venter på, hvem det er, der har vundet, så kommer Air Greenlands direktør, Jakob Nitter Sørensen, kom indenfor her. Så udaqisa at kina binnassimanersoq uanga at 25.000 kroner det i der sudaisin som ikke at Air Greenland mot dessa teknikeriut udabittupilussuuput tanna at uanga binnattoq at tavaqarfiiniarsaarlugu uaama assorsuа pissaavut kisianni udaqisa tassami Hallo? Ja, goddag. Kan du med dig Kiput? Abel Christiansen. Goddag, Abel Christiansen. Bistua guddoet har binnadat. Gaba går. Gaba, udoqatorpuga. Gaba. Binnadat. Bisluait. Suna. Ayuna binnadat. Magidangavit. Er Greenland imod ilaisutissamut uppernarsaatit 25.000 kroner munalilik. Das sumunnarsaatit lunnit. Sumunna samapitava. Dan ja, uppernarsaataa ilin nassiuneqarumaarpoq. Abil suminganerpit ala suminganerpit kaapa. Utoqqaterpu abilim taarusuinnaayuppak. Suminganerpit. Suminganerpu. Wow. Bisluarøsuarit. Og tak til Jakob Nitter for at komme ind med den her fine gavekort. Tusind tak. Ja. Bisluarit. Bisluarøsuarit. Ja, vinderen af det her, det er Gaba Christiansen fra Tasiilaq. Vi siger 1000 tillykke til Gaba. Han kan jo... Jeg tænker egentlig måske også, at vi kunne få en lille kommentar med på vejen fra jer. Vi henter lige en mikrofon. Ja, okay. Ja, hun kan finde på hvad som helst. Hun ja, lige stød. Jeg kan også give et nummer mere. Det kan være, du kan hjælpe mig med det. Danse med dig. Jeg tror hellere, at folk vil høre dig synge igen, Heidi. Vil du så være juhu-pige? Jakob Nitter, det har været en fornøjelse at have dig her i aften, og vi skal selvfølgelig også på Nukissiorfits vegne. Nukissiorfits. Nej, undskyld. Det er fordi, jeg er så glad for mit arbejde. Nej, jeg synger stadigvæk i hovedet. Nerio Fix vegne skal vi sige en stor tak for den her fine donation, som I har givet. Fortæl mig lidt baggrunden for, hvorfor I gør det. Jamen, som det også er blevet nævnt tidligere, så er kræft jo noget, der vedrører os alle sammen. Vi kan alle sammen blive ramt. Det kan være vores venner, vores familie. Som virksomhed, så er det vores kolleger og medarbejdere. Og Air Greenland har jo til daglig et rigtig godt samarbejde med sundhedsvæsenet, hvor vi også flyver rigtig mange patienter, hvor mange har kræft. Så det er noget, der vedrører os alle sammen, og derfor er det også rigtig dejligt at kunne være med i dag og være med til at støtte kampen mod kræft. Alle dem, som har doneret, og alle dine kollegaer er sikkert også lige så stolte af at være med til det her. I har gjort det muligt at samle over 3 millioner kroner. Det er intet mindre end fantastisk. Så tusind tak for dig. Jeg tror, vi har den næste vinderpræmie. Ja. Tak skal du have. Der var det så binedessa annerpartaasa tullia tässä kamuterala tämän sisimiuninganer sisimiuni tunisutaor kinamita
Men så at det var raffingerbud. Vi Hallo? har en vinder igennem Hallo? til Sneskutter. Hallo? Rangan i bingo. Hallo? Goddag, kinemidavan og ralukiput. Johanne Dalbarmiuninganit. Johanne Dahl, Barmiuninganit. Der var at Basiviusun anden slutit. Du takker jeg nu til at bare komme til relat. Ramutaralat. Der var bok. Bisuar gudtort. Ramutaralat na putit. Vi siger Barmiunia Larsson. Bisuar røsuari. Nemmen jeg på sommerbiog. Danmark abinissa. Ilana går dog. Danmark abinissa ila. Ilumut abu taravingin na trilanang masok. Ayun ilak. Imasinao Bamiun tikipata. Ramutaralat apersimasus Bamiut. Ukiorsuor luaguttorniarna pilluarillu makitaaninit. Bisuarit. Oyanauisua. Wow. Yes. Der var tässä kisingorpo at pinna tässä annok. Nuus automingaani i biili. At kusanartu pilussua. At amma at orsutorpiangitsoq imaappoq tässä agatlatigissallu ullutsin nalerputtoq ila amma qanu taasarpaa tamakku ila mingutsitsivallarn ajortut. Assoruusua biilingissallu nuannerunartoq. Aappi. Tänne tikitsinnagu immaqa tasnaanga yaleriaratta. Umammik bisumik quyannaruyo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 ru
Amar, Damasinnut, Peradasimasunut, Nibilersortunut, callcenter mittut, Aningasan Tunisisut, Koener Tele, Kikutama, Vim Tamam, Peradasimasut, Unnumannamut. Tavallo amma pulartuut unnumut misingisaqarsimasut tassa kraftimik eqqungaasimasut ilaqutaallu tamaasa ummammik pisumit qutsavingaagut peqataammata aamma sapiillutik oqaluttuarsinnaamik uutsinnut ilissinnullumi aamma taakkua oqaluttuaat atorfissaqartippagut assut tassami qanorluunniit ilioraluarutta tass avaqqussinnaangilarput Kalaasnatsinni ukiumut kraftimik toqutseqartartut agguaqatigisilluu tassa anerlasoorpassuupput taamaattoqanginnissaa siunissami imaluunnii tamassuma iluaqusernissaanut ilaatigut aamma ilaquttat eqqungaasut ilaatigut iluaqusernissaa pilluit aningaasani katersuusarpugut massakul rekordtileqqavut og jeg skal fortælle lige om lidt hvor meget vi er oppe på. Inden vi når dertil, så skal vi lige sige tusind tak for alle, som har deltaget. Alle, også selvfølgelig vores cases, gæsterne i studiet, som har delt deres hjerteskærende historie sammen med os. Dem glemte jeg selvfølgelig at nævne, og det er helt fantastisk, at der findes så modige mennesker, der har lyst til at deltage. Men nu har vi faktisk en vinder. En bilejer. En bilejer mere. Ja. Yes. Hallo. Masakku tassa annerpaamik eqqungassamik makinneqartoq kutaa kinamita kutaa immaat kuarten kinaana oqaluukkiput qanoro kina sumingaanit Amapamili ayaw nakapamil sukatarpunnummun ayung misuinarpoq atit pissarsiarpiangikkaluarparput maani imaat hoisaler immaat tavaqarnaarnerput nipaamaat studium ayukujuusakkam kisianni nalungiliusooq sianerfigineqartutit sooq oqalaarit Bilitarputit, Bisuarit, Noobs, Autominganer, Sok, Bilit, Bittersuit. Yes. Bisuarit. Amadas Bamiunu, ikke så sin resso. Ayonaka. Umiarsua Bamiuliart ulikkaas. Så ulikkaas. Der er relaxet så højt i arrutet. Nå. Vi skal til at fortælle, hvor meget vi har samlet sammen i aften. Det er ved at være slut for vores landsindsamling. Tässä unnumut noriufiup
nu der man kan slå anængelse katastroner det altså til det snakker jeg på kisen at der timik amingatrak busudi kisi kingut slet bisagut imanang tub ilumut adatsi ko qati sawa imadut 1 2 3 3 9 tak til jer. Okay, men din jeg så 3.252.133 kroner på jer navn. Det går til, det var en magnifisk. Ja. Nu nok. Ej, det. Men der er til godt dog mere sted. Prøv at nå svagt. Ingen sagt, nu du slutter mange rejse. Prøv at nå svagt. Mange tusind tak til alle, der har bidraget her under vores landsindsamling. Vi runder af med et rigtig smukt nummer, som er skrevet til lejligheden af Per Bertelsen, og det er den smukke Dubarner med hendes smukke stemme, der skal synge. Altså gør det til noget, når jeg så slå, Per Bertelsen, der siger, Rinialo, Dubarner mig, at om noget så, det kan jeg. Røyana også. Rangali bisimasud bisayo buigong ayong titago qafagal sagat bulla tatu